Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран а, вайн тахана 25-гӀа январь, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан, ну, канал Реалити в YouTube и Аслан Арцуев Реалити в TikTok. Вай стрим ю шуна, юьйцуш. 21 сахьт даьлла вайн Берлин хенца, Нохчийчуьра хенца 23 сахьт даьлла вайн, ша вега марша войла, ва Ӏалайкум ассалам. Шайна вистхила лууш верг кху чохь, TikTok чу соьга запрос йиччахьана, тахана мобилизаци тема ю, цунах лаьцна вай дийца лаьа, цунах шен лууш верг вистхила аьтту бу шуна. Хаттарш дан, кхидерг дан. Мегар ду тӀаккха вай стрим дӀайолийла юкъастахь. Так, Хорзум, ва Ӏалайкум ассалам, Леди, Юзер, ша вега марша войла. Всех приветствую. Леонид, тебя тоже. Ша вега марша войла. Тахана вай стрим ю боху, нохчийн маттахь ю. Маршалла ду массаьрга, Асан, Делера салам, маршалла хуьлда. Космос, марша войла. ТӀаккха вай хьалгуллуш я, вай долу хьал хьахийр ду ас, Украинехь долу хьал. Вай лара мегар долуш ду иза. Так, дӀадаханчу суткехь яккхий потеряш хилла муьжгаши. Дукха охьабаьккхина муьжги, бакъдерг дийцича. Дика хан яра оццул охьабаьккхаза. ДӀадаханчу суткехь 910 вийна, 910 вийна, 123 000 дуьзна муьжги, цу чу мел веанарг а вийна, исс танк юхавина, 3000 танк ю, сов юхавинарг всего. Исс танк дӀадаханчу суткехь юхавина, 23 бронированный машен юхавина, ялх артиллерийский система, шиъ РСЗО юхавина, цхьа кема чу даийтина, пхиъ БПЛА чу яийтина, 23 автомобильный техника, цистерна юхавина. Боиш нешуточный ю шуна ма-гарра, марша нийса барт, да, Леонид, совершенно верно. ТӀемаш жёсткий бу, боьлхуш берш, охьабоьхкуш бу муьжги. Иза, короче, иштта хьал ду-кх дерг, дац. ТӀаккха юха тоже цхьаккха вайн ма-хаъара дика хаза кхаъ бу Украинан шорта дӀалуш техника, танкаш шайга ю. Тахана танкаш одобрить йина, цундела шуна цхьа видео гайта лаьа суна. Танкаши, самоходный установкаши, и да са, окху чохь волчун бен гур яц иза. Цундела хӀара техника ю. Украина чу кхаьчча йогӀуш. И Брэдли олуш йолу, и бронированный машинаш ю. Цу Брэдли бохуш йолу, бронированный, цхьа пулемёт долуш тӀелаьцнарг. Цо танкаш уничтожать йо боху, чӀогӀа гроза танков ю боху иза, сийца хьалатеш, убийца танков волуш. Ас и цунах лаьцна видео гойту шуна. Уьш дӀаелла уьш, цара 50 елла боху, амма хьан хетарехь уьш кхин а дукха еллачух тера ду. Хьовсар вай. Пока юьйцуш трансляци ю шуна. Так, Брэдли, ас юьйш хӀара ю, что машина вмещает до семи десантников и три члена экипажа. Десант высот можно через верхний люк, там и через тыловой, видимо. Машина может Выдержать обстрел 30-миллиметровое орудие. Выкрыв поверх корпуса, выкладывая здесь просто по-украински, я со кхиош шуна, ша дагадеш. Короче говоря, Брэдли называется убийцей танков. Да тем более Т-72, хӀума ма яц. Такі бойові машини легкі, дозволять робити такі кінжальні ривки, так би мовити, да, або кінжальні контрнаступи. Тобто, коли можуть бути здійснюватися короткі рейди. У машин модернизирована система навигации, прожектированы. Приблизительно вартость одной машины складывает 3 миллиона долларов стоит. Их имеют передний Украина наступной пакет войсковой помощи от США. Короче говоря, слава США, слава Украине и всё будет Ичкерия, да, мула. Вот такие вот подарки перед, иштта подарок ю у нас стрим на чеченском. Друзья, всех я приветствую, кто вошёл. У нас сегодня стрим на чеченском языке, друзья. Поэтому жду вас и в пятницу тоже. А так, учите чеченский язык. Так. После того, как американчий, немчий леопардчий, абрамсчий танкаш уже дӀакхаьчча, дӀалуша, дӀаоьхуша лаьтташ ю уьш. Ну, дӀакхаьчча яц ца хаьа суна, ну, цара хӀун до цара? Цара шайн дӀакхачале олу цара, шайн дӀакхаьччул тӀаьхьа олу цара шаьш елла, я лур ю. Уже цундела иштта аьлла бу ас, суна ца хаьа, дӀакхаьчча ца кхаьчча, дӀа ца кхаьчча, я ма яц, кхузахь ма балалаш соьга. ГӀаьскхаша хӀун боху, «Известия» газета хӀун боху: «Три десятка танков Т-34 вернутся в Россию из Лаоса». Лаосера возвращаются домой легендарные Т-34. Танки не утратили боевой мощи, несмотря на десятилетия службы. До недавнего времени 30 машин стояли на вооружении в Лаосе. Короче, запорожцы против Мерседеса делом будут. Или Запорожец, это, можно сказать, советская машина. Что у них сейчас есть? Какая-нибудь Лада Калина, да. Так. Иштта хьал ду. Так, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, ассалам. Ва алейкум салам, Ичкери кӀант. Марша вогӀийла, Мустан ша верг а чу мел веанарг. Чубаьхкинарш буй цхьа, со ца вийш берш. Шуна шайна хаьа шаьш мича дала деза. Такс. Окху чохь хьовсур вай. Так, ЧРИ Division. Ассаламу алейкум, ассалам. Могуш-маьрша лело. Ва алейкум ассалам, ша верг а марша вогӀийла. Адам, Заур, Космос, Асланбек, Адаев, кхин мила ву кхуза? Бамут. Так. Хозяин, Ватников. Ша верг а марша вогӀийла шу. Ваха, Вахаев. Ша верг а марша вогӀийла, ва алейкум ассалам. ТӀаккха хӀинца дӀаволалуш хилча, проверка тормозов танка «Леопард». Смотрите. Вы его не увидите, увидите вы. Шуна гур ю, царна гур яц. Так, хӀинца хьовсур вай. ХӀорш конструкторш бу лаьцна, танк йинарш бу хӀорш. Ца гучарна, тот, кто не видит, я сообщу, дӀадуьйцу ас, йохуш «Леопард» танк ю, танк йинарш цхьа ткъа саг ву, иштта некъа тӀехь дӀа а хӀоьттина лаьтташ букъ берзина. Хаьхкина йогӀуш и танк ю, и кӀезиг, масийтта, 5 метр иштта тормоз, я 10 метр иштта тормоз лоцу цо, нисса царна тӀе кхочуш соцуьйтуш. Уьш юха а ца боьрш, букъ берзина лаьтташ бу. Иштта хьал ду. И цхьаъ ю, ну, кхузахь жима егӀу ю хӀара 3 минотехь. Тоже леопардаш гайта лаьа суна. Уьш хӀун ю, уьш сенца юуш ю, тӀаккха вай основной тема мобилизация лаьцна дистар ду вай. Давайте я ещё вам покажу видео, где он. Так. Руслан, стрим позавчера был. Позавчера был на русском. Сегодня, к сожалению, для тебя на чеченском. Звук убавил немножко. Как-то так, да, как-то так. Так. Реклама закончилась. Перейдём. Ну, много есть. Луъучу верг вуй, хьажа лууш верг, чу а ваьлла, Леопард, реклама Леопарда, танка Леопард аьлча. Хьажа йиш ю шуна, мел еза. Так, Эд, салам. Скоро эти танки будут на параде на Красной площади в фашистской Российской Федерации. Совершенно верно, Эд, Дала мукъ, салам тебе. Конструкторов имеется в виду. Да, это конструкторы, по-моему, были. Именно, наверное, те, то тормоз испытаний наш бариш. Так, вай нохчийн маттахь ю стрим, диц ца луш. Поднялся дофамин от этой новости. Помолодел лет на 20, наверное, от счастья был. Нет, я знал, суна лур юй хаьара иштта, царна иштта, цара дӀалур юй хаьа, кеманаш лур ду я хаьа суна, томагавк ракеташ лур ю я хаьа суна, хаам суна йиш яц иза, но цхьа шеко яц сан цу хӀуманна. ХӀунда аьлча вай Нохчийчохь, вайна шадерг хьагуш долу хьала, вай Нохчийчохь долеш дерг цара, ша вега Россия полностью цара долеш дерг всеобщая мобилизация йийр йолуш ю. Зударий, бераш, ша долу хӀума тӀаман кечъеш арадоккхур ду цара. 41-й годехь санна. И 21 сентября цара дӀайолийна йолу мобилизация яц, иза вайна юха боху, вайна геноцид ю шуна цара еш ерг. Первый юьхьарлаьцнарг цара уггар чӀогӀа цу тӀаме чукхуьссуш берш вай хир ду шуна, нохчий. Иза запомнить дан деза шуна вай. Иза ша вега а цу тӀаме цара дӀавугар волуш ву шуна. Ша долу адам дуй, хӀинца Украине, пока Украина территори тӀехь бу и тӀом, и Украина доза а хаьдина, гӀаьскхи дозан тӀе а балийна, Москва хахкабелла уьш чубогӀур бу цара, цхьа жима дуьхьалонаш йийр ю цара. ХӀинца Подоляк бохуш ву-кх цхьа украинский цхьа накъост. Цо бара, дӀаолуш хир вара и гӀаьскхашка. Шуна мича еттар ю. Санкт-Петербург, Москва, Екатеринбург элира цо, и гӀаланаш цига чу еттар ю элира цо. Цаьрга хаам беш, церан белхало волуш санна, ша мел а шек ву со цунах. Цундела вай Нохчийчохь, ас ца дийцча а, Нохчийчохь Ӏачарна хуу хир ду хьал, нах дӀабуьгуш а бу, дукха байъана бу шуна вай цигахь нохчий дӀакхийлан. ХӀинца мобилизованный. Уггар вочу метте кхуьйсуш берш вайнаш бу шуна цара. Уггара, уггара цхьа чам боцуш йолу меттиг, уггара юхаван меттиг боцуш йолу метте. Цига вайнаш бу шуна кхуьйсуш. Эзаршкахь, эзаршкахь дойуш адамаш ду шуна цигахь. Эзаршкахь. ХӀинца цара тахана 910 боху, 910 стаг ву боху вийнарг. Ну, цхьацца сайн суна хезаш йолу информацица, и адам Ӏада ца дан, кхера ца дан, ЗСУ-но, церан генеральный штабо, ма-дарра хьан ца олу боху, тӀаккха кхин а точно шаьш вийна гинарг а, иш бен багарбеш бац боху. Поляш тӀехь, окопаш чохь, лесополосаш тӀехь, массанхьа а Ӏоьхуш декъий ду боху. Просто уьш дахкалуш, дууш, акхарош дууш, хӀинца-м шийла йолуш. Иштта чӀогӀа дахкало хир дац, но цхьацца йолу меттехь, шийла йоцучохь я погода жима йохьаелча, иштта хьал ду шуна цигахь, иштта сурт ду шуна. Вообще дуьйцург, вообще дуьйцург аьттехьа дац шуна. Юххе дац шуна, дуьйцург дуй, аса гӀаьскхаша дуьйцург, хьал Апти Алаудинов бохуш ву-кх, цхьа меллеш голос дойш, цхьа хабар дуьйцуш, успокаивать беш, цхьа специально дуьйцуш къамел ду цуьнан. Цунна хаьа шуна цигахь долу хьал муха ду шадерг а. Хьал просто ирча хьал ду шуна цигахь дерг. ХӀара Кадыркинара, Мадыркинара аьлла тӀехьа лаьтташ бу, Кадыркинара, вай мобилизовать бинарш прямой дӀа чухохкуш бу. Хьалха дуй. ТӀаккха вукхара чу еттачу генара. Дронаш царний массо а агӀо шайн хьовса а хьовсуш, мичахь мила ву хьовсуш дац, цхьаъ волуьйтуш вац. Иштта вон хьал ду шуна вайгахь нохчий тахана вай, вовшан дегабаамаш беш, оьгӀаз а оьхуш, иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, цхьа цумаш дуьйцуш вай лелахь. Картина хьагуш дерг чӀогӀа ву ду шуна, хьагуш долу картине хьаьжча, хин долу картина, хин долу сурт. Кхин а ирча ду шуна, таханлера сурт хаза а долуш ду шуна, хазар мел дац, просто кхета ца кхетачунна ца хаьара, кху юкъахь долу хьоле шадерг а, кхеташочун, гучун, кху юкъахь волчун дукха хаьа шуна. Амма хӀара цветочки олу-кх, муьжгаш, хин долчу ягодкаш юй, иза инзаре, инзаре яккхий потеряш йолуш, яккхий боестолкновенеш хир йолуш ю. Иштта вон хьал ду-кх вайгахь дерг тахана, и констатаци ю-кх вай. И констатаци ю-кх вай. ХӀара суна подарок елларг вац, укх чохь «Я против Люля Кафырова» аьлла язйина кху. Дала са йойла, ца елча хӀума дац суна. Цхьа хӀума хатта лаьара суна хьоьга, хьайн аьтту балахь соьга хаттар, жоп ло, чу а вале хьайна лаахь соьга. Иштта, цунах жоп ло, массаьрга а олуш ду ас и, да, 95 хӀоттинчара, тӀаккха кадыровца тӀом бечаьрга. Алийша соьга, хӀун бахьана ду аш, я против Люля-Кафырова алар, а я не против, я против ФСБ, я против фашистской России, я против террориста Путина и ца алар. ХӀун бахьана ду шу? И Кадыров дӀа а ваьккхина цу гӀазкхаша дис лууш дела деш ду аша и къамел? Я и Кадыров бен кхин шайн мостагӀа ца го шуна? Хала дацахь. И цунах жоп ло суна, са ваша. Иштта хьал ду. Ахь жоп даллалц со хьуьйсуш хьуна. Хьайна лаахь чу а ваьлла, иштта яздан дегӀ далахь, иштта хьан ала мегар ду. Просто шу ца кхийдачух тера хета суна, ша верг а дац, хуьлийла ма дац, ша верг а гӀазкхашна тӀе хуьлийла ма дац, болх беш дуй. Хир-м бу церан цу чохь шаьртти, язъеш гуш ма буй, буй, но цӀеннаш а ма дуй вай, оцу пропагандахь Ӏелуш дохуш. Асан, теперь-то ты доказать, кто не верил там в Германии, что был рейх Германии, сегодня русский мир, рашизм. Да. Валлахи, биллахи, таллахи, Кафыров и ФСБ России гайча, мегчунна Аллаху кхел йойла, это просто название. Со кхета хьан просто название ю. Кадырова боьха хӀума ю, я суна хууш ду. Открыто бохуш Ӏаш а ву со. Факташ ялеш дуй, тахана цара бойуш хила болу нах а буьйцуш, тахана, 17-й год, 17-чу шарахь цара байъина болу нах а Кадыров цу юкъе просто гондахь йиш бен вацара, ФСБ яра и нах байинарш цу хенахь. Второй полк имени Ахмада Кадырова олу-кх вай. Хьан хьоьга боху ас, я против Люля бохуй. Иза Кадырове второй полк яц шуна, полк Ахмада Кадырова. Иза вооружённые силы ФСБ ю шуна. Хьалха Абдурахман Автарханов бохуш цхьа профессор ву-кх вай, цо язъеш йолу книгаш тӀехь вооружённые силы КГБ олуш дара цуьнан. Цара шайн эскар хила йиш яц, но цара иштта до и эскарш шайна, хӀунда аьлча военныйчарна а, полицичарна а дуьхьал бовлу, хӀунда аьлча контроль еш берш уьш бу, цара охьатаӀайо, полици охьатаӀайо, Министерство нападения России охьатаӀабо цара уьш, да, хӀумма йоцуш тӀе боху цара уьш. Цундела царна ницкъ беза. Кадыровара бина цара ницкъ. И полк, второй полк имени Ахмада Кадырова, и Аслан Ирисханов бохуш вара-кх, и нах байинарш, уьш легаш Ӏуьйчу цигахь, цу хьалха ваьлла лелларг и 27 саг вийна цара цхьана метте, цхьаннахь, в общем, 100 вийна цара цу хенахь, хьалийцина, просто задержанный нах бу шуна, уьш казнить беш цара, байга беш. И хӀинца замминистр МВД ву и, Руслан Алханов, и зам ву и. Руслан Алханов КГБшник ву, МВД чу хӀоттийна, ФСБшник ву церан, КГБ, ФСБ цхьаъ ю и. Цара вайна иштта и леладеш ду иза. Хьовсийша, хӀей нах, хӀей. Вай легаш Ӏуьйчу дерг цхьа куьг ду, цхьана сега, гӀазкхийн куьг ду и. Цу тӀера цхьа пӀелг бу и Кадыров, цхьаъ хӀара хуьлийла, хӀара буьй бац, хӀара аьлча ма, жима ву аьллий цхьаъ, хӀумаш дага ма догӀий царна, цхьацца болчарна. Цундела самый кровавый хуьлуьйтура вай иза. Самый кровавый. Хотя суна и самый кровавый ву аьлла а ца хета шуна. Цул кровавый и Ирисханов, и Руслан Алханов, уьш бу шуна, вай нохчашах лаьцна. А ша ФСБ ю и лелаш. И легаш Ӏуьйчуш ду, и куьг ду вай, гӀазкхичун куьг. Вай ФСБ Ӏадуьту, ГРУ Ӏадуьту, военный Ӏадбуьту, полици Ӏадуьту, шаберш Ӏад а буьту, юкъе Кадыров воккху. Иза оьшуш ду царна, и юха-юха шуна объяснять дан кхетар вацара теша цхьаъ мукъана а бохуш. Со хӀара уже кхо шо ду хӀара объяснять деш волу нахана. Цхьацца берш кхетта, кхетта олу, ну, ца кхеташ берш болчух тера ду. И вай легаш Ӏуьйчу дерг, и куьг бен дац, и мел кровавый пӀелгаш уьш далахь а, ГРУ, МРУ, нохчий буьйцу ас царна юкъахь болу нохчий. Оцу куьйгаш я да ву, и вай дойуш верг, вай садоккхуш берш, вай хӀаллакдеш берш, вай зударий, бераш а лаьтта буха духкуш берш. ФСБ ю. ФСБ. В целом, ФСИН ю, МВД ю, Министерство нападения ю, и шайга ша бу и болх беш. Ну, корта церан, цу куьйга корта ФСБ бу. ФСБ бу. ТӀаккха вай, аша ФСБ яздора-кх, я против террористов ФСБ, вайн террористаш ма олура цара, тахана адвокат болх бина ас. Ас нах защищать беш хенахь, царна цу тӀемалошна, тӀемалош, шайн бусалба нохчий адвокат везар олий, адвокат вуй дара со. Ца вуй дара ишттачарна, цаьргахь дала ахча а ца хуьлура, тӀаккха кхераме а дара и хӀумаш лелада. ТӀаккха ца вуй дара-кх царна адвокат саг а. ТӀаккха царна бусалба саг везар, шаьш, шайца хуьлуш, желательно нохчий. Юха царна юьллуш йолу статья, участие незаконное вооружённое формирование хуьлура, леллачарна йуьйсу хир ю уьш статьяш, там убийство, да, са, терактча, да, разный тайп-тайпана хуьлура. Амма и ца тоьуш хенахь, цара тӀе уьш царна бандитизм яра статья. Бандитизм боху, вооружённая банда боху, вооружённая группа лиц, которые действуют в целях наживы, шайн пайда бан аьрбойла, шайн ахча даккха аьрбойла, именно материальный нажив юьйцург дуй, не ялсамани, а шен материальный нажив. И статья тӀе кхуссура цара, вайн бандиташ ду олура цара. Хьалха заманахь цара вай дойуш хенахь абреки, разбойники и бохуш дара. ХӀинца вай чу мел воьллина волу тӀемало просто хьо цу юкъе хиллехь незаконный, йоккха статья, тяжкий ю и статья, и бандитизм бохуш. И бандитизм тӀе уллура цара. Оцу бандитизмица чӀогӀа тӀом бора ас цаьрца. Дан хӀума ца хуьлура-кх. Шадерг дӀа а олура, яздора, дуьнен тӀехь ас кехат ца яздеш, папа римский тӀехь кехаташ ца яздеш, ас саг висина вац. Иштта стопкаш, кехаташ, письмаш ду, хӀинца кху чу гуш дац и экран чу, иштта оккхал, хӀоккхал стопкаш. ХӀора дийнахь сан письмаш, дуьнен тӀехь мел волу сагана дӀакхоьхьуьйтуш дара, распечатать дой, цӀераш хуьйцуш, цхьатерра письмаш дац, массарна почте гӀо, дӀа а вуьйди, почте гӀо, дӀатуьйсуш дара ас. И цаьрга вай харц юьйцуш. И оцу хӀуманах вай кхета деза. Оцу хӀуманах вай кхета деза. ХӀинца а боху, про Руслана Алханова, их седьмое поколение, нам известно, а так Люля марионетка ФСБ. Совершенно верно. ТӀаккха и хьайна хууш хилча, марионетка хьо хӀунда лета? Хьо нохчий генерал вац со, хьо нохчий благородный цӀийх хьаваьлла саг вац со. Хьо боккъала а цу хӀуманах толам баккха гӀерташ валахь, боккъала а зе дан гӀерташ валахь, марионетка хьо летча, куклах летча ма ву хьо. Эцу кукла хьо летча, и кукла а догӀадича даже, а сийсаз даьккхича, дӀадаьккхича, шадерг цунна тӀе дӀадаьккхича, кхин кукла хӀоттийра дуй ца хаьа хьуна цара. Дуккха а дуй ца хаьа хьуна. Ас объяснить до шуна, хьовсалаш, ас дина и кху чохь болчарна а бойза уьш. Дуккха а хӀума ас дийцуш дерг дойза хир ду аьлла хета-кх суна. Вай дуьххьара, вай дехаш хенахь, вай Казахстанера вай цӀа даьккхинчу хенахь, цу хенахь Казахстанехь завербовать бина а хилла, вай Казахстане арадала завербовать бина а хилла вайна юкъахь. Юха вай цӀа даьккхинчу хенахь, вай Нохчийчохь Ӏаш кхечу къоман нах хилла, вай лулахо бу уьш дукхахберш. Нохчий, гӀалгӀай вай цӀа ма ца хилий вай, вай махкахь 13 шарахь кхин нах Ӏийна. Вообще цхьа а нохчий воцуш, оцу лома да, са, обаргаш, тӀемалой хилла вай, кхин нах боцуш, шен махкахь ваха йиш ца хилла вай. И нах хьан цӀа баьккхинчу хенахь цхьацца берш вайна юкъахь бисина, вай лулара нах буьйцу ас. Нохчийн мотт буьйцуш, кхин гӀалахь хилла уьш, Теркйистехь хилла уьш, кхин хилла уьш, массанхьа хилла. ТӀаккха вайна юкъахь хилла и агентура. Оцу агентурано даиманна гӀаьскхашна луъург хьа а деш вай къам латтийна ду. 91-й годехь вай ша волу, советский гражданаш ду-кх вай ша дерш а цу хенахь. Масхадов полковник ву, Дудаев генерал ву цу советский арми. Ша берш хьа а гулло я, цхьаъ дан дезара вай олу. ХӀунда аьлча дуьненна юкъахь хийцамаш бу. ТӀаккха советский генерал волу дела, Дудаевна поддержка ю Москвара. Яц боху и бакъ дац шуна. Ю шуна цу хенахь. Потому что, ну, советский генерал ву-кх иза. Цо министр обороны Шапошникове телефон етташ хезий шуна? Как раз выбораш яра я День независимости дара цхьаккха. Арахь герш детташ бу вайнаш площадь тӀехь. И цо телефон тухий, вукху боху, стрельба и хезий хьуна боху Дудаевс цуьнга. Хеза шена боху, вукху, надеюсь, нормально бохучух тера ду цо. Типа, да, всё нормально, комендантский час сам дац, комендантский час в Москве будет, а у нас здесь праздник, салютуют боху, салют еш бу, вайнаш хазахеташ салют еш бу. То есть, вай президента советский, Шапошников вара-кх, ма чу со цуьнан фамилия, министр обороны цу хенахь. Цуьнан связехь а волуш, иза царна юкъера саг хилла ву иза. ТӀаккха Цуьнга аьлла, давай, хӀинца хьо Завгаев дӀаваьккхина, Завгаевса коммунисташ поддержать бира. За сохранение Советского Союза. И шайга факт ю шуна ас юьйцург. Цхьа хӀума придумывать деш вац шуна со, хетарг дуьйцуш вац шуна со. Факт ю шуна. Завгаевара Советский Союз йолу сторона поддержать дира. Дудаев ву, вай президент, вай Басаева вара шуна цигахь, кстати говоря. Ельцин защищать ву дан. Вай шадерш цу хенахь советский гражданаш хилла долуш, вай адамаш санна дӀасакъаста гӀерташ дара цаьрца. Цу хенахь вайна юкъахь оццул дийна адам дацара, хӀинца тӀаьхьа дийна. Хьалха байинарш бара, но уже вроде демократаш бохуш, дуьненан юкъара низам ларда а боху, хӀара а ду, важа а ду аьлла. И хӀума дара къастараш. ТӀаккха цара хӀун до? Дудаевга олу, всё, хӀинца оха бохучунна тӀе ван веза, Россия юкъа ван веза. ТӀаккха Дудаевс олу шен цхьа накъосташца и Ӏедал дӀа ма хӀоттиний цо. Цо олу, ну, шен къоме олу цо. ХӀун до вай? Лаахь, со дӀаволу шуна, Хасбулатов хьа а вен, охьа а хоо шуна, вай тӀом хир бу шуна кхунах, хӀара гӀаьскхи боьха суна бойзу шуна, олу цо гӀаьскхаш. ГӀаьскхи шена бойзу, шен накъош. Вай тӀом бийр бу эшахь, тӀом ца беш хьовсур ду вай, олу. Дудаевс ша дегдира шуна тӀом ца хилийта. Вообще вайн дийцча а даже эхь хетар долуш. Дац, он просил их. Просил, упрашивал, ма баккха тӀом, хӀара гена дер долуш ду шуна, ма байталаш вайга тӀом бохуш, шен чу и ца баийта гӀерташ. Дийцам дуьйцу цо, чубалийна изий важий бохуш. Вай къомо хаьржина некъ бари. Шен къоман некъа тӀе и дӀахӀоьттара. ДӀа а хӀоьттина, до конца чекхваьлла, это он доказал. Со и сен дуьйцуш ву и шадерг а. Цу хенахь цу Дудаевна, цу вай къоман дуьхьал маршо езаш болу нахана дуьхьал лаьттинарш Завгаев вар бара. Автурханов варий, Хаджиев варий, Гантамиров варий, Завгаев варий, Хасбулатов варий, дуккха а бара уьш. Старый КГБшный фамилияш ю уьш. Всегда шайн поколение гӀаьскхашна тӀе болх бина нах бу уьш. ХӀинца а бу уьш царна тӀе болх беш. Къанбелларш дӀабойла, кегийнарш, хӀинца Хасбулатов велла, хьалакхуьуш бу. Кстати говоря, хӀинца соьга Закаев лаьцна хаьттара кхузахь. Цара шайн ю бохуш йолу цхьана правительство, ну, кадам бира шуна Хасбулатовна. Если что, дац шуна хаьа боху шуна. Шайн сайт тӀехь, Чечен пресс сайт тӀехь, Закаев вара кадам бира шуна. ТӀаккха и Завгаевщина юьйцу ас. Закаевщина ца юьйцу ас, Завгаевщина юьйцу. И Завгаевщина, вай тӀом баьккхинарг а, и зулам вайн чу деанарш а уьш бу шуна. ХӀуъа дина, хӀуъа баьхна и гӀаьскхи вайн чубалийнарш уьш бу шуна. Иза хӀинца хӀуъа хиллехь, царел юха цу Завгаевщинал а боьха преступленеш Кадыровщино йинехь а, и первый йинарг дӀайолуш яц. Тахана цхьаммо цхьа саг вийнехь, вукху юха 10 вийнехь, и цхьаъ вийнарг кӀелхьарволуш вац, хӀара 10 вийнарг а ву бехке, ну хӀара цхьаъ вийнарг а ву бехке. Ну кхара дина долу зулам цу Завгаевщино. Дина долу зулам, и вай дицдан йиш яц шуна, и вай дицдой, вай мел динарг дайна ду шуна. Эрна ду шуна вай хьегна долу къа. Вай велла волу 300 эзар эрна ду шуна, вай байина болу къонахий, президенташ, зударий, бераш эрна ду шуна, йогӀина гӀаланаш, вайгара хьаяьхна йолу бакъонаш, шадерг эрна хуьлуш ду шуна. Вай Завгаевщина, хӀинца Руслан Кутаевий, Янгулбаевий, и тоба ю хӀинца хьан тӀейогӀуш. Дац, юха, хьан тӀеягӀерча. ТӀаккха хӀун хуьлу хьажалаш? Завгаевщина не справилась со своей работой. Ца гӀуллакх ца хилара церан, цаьрга ца баккхабелира толам. Вай къомо эшабира уьш. 26 ноябрь, 26-чу ноябрехь, 1994-чу шарахь, 94-й годехь, шайн ден мери дӀахьаькхара чу еана йолу танкаший, цаьрца хилла болу наххий. Цаьрца цу танкаш чохь цу гӀаьскхи оппозицица чубаьхкинарша, цхьацца берш шаьш мича богӀу а ца хууш баьккхина бара шуна. Дукха берш Дудаевна дуьхьал бара шуна. Дудаев ваийтина вуй, хӀара дуй, ну, цхьацца долу хӀума ваийтина ву боху ку ду. Тахана шен некъа тӀе ара а ваьлла лаьтташ вуй, ну, советский генерал ма вуй иза, там уже не отвертишься, дац, хьо иштта вуй, вуьшта вуй. Афганистанехь тӀом биний, ца кхуллуш, ца дуьйцу зуда мечиг юй, ца дуьйцуш хӀума дацара цунна, дац, иштта вуй, коррупционер вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш хӀумаш дуьйцура цунна. Но Дудаев шен къоман сторона хьа а лаьцна, цу некъа тӀехь хьавогӀуш вара. Завгаевщина ийшара. Полностью в пух и прах разбить йира Завгаевш. Церан агентура, цаьрга Сайд-Магомед Какиев бохуш вуй цхьа убийца. Иза а царна юкъера ву шуна, уьш шаьш а цхьа тоба ю. Ну, уьш курировать еш, ФСБ, ГРУ, уьш бу уьш курировать беш. Ну, и цхьа тоба яра. Эша а бина уьш дӀабойлар, церан гӀуллакх ца хилар. ТӀера гӀуллакх ма ца хиллинехьа, новый нах вербовать бан болабира гӀаьскхаша. Новыйнаш. Дуьххьара цара вайн долийнарг нах лечкъабарий, и хӀума вайн чукхосса доладелира. Цунах эпидеми хилар, ша верг а саг вадиний, саг вахьший, хӀарий, важий бохуша цунах дара. Вай президент Масхадов ву, шена гондахь и Кутаев хаавийра, кхин а хаавийра, но Западо хаавий элира, хӀунда аьлча вай уьш бойур буй, там, чӀираш хир юй, дойнаш хир дуй бохуш. ХӀокхара сагатдора, цхьа цивилизованном смысле хилийта хезча дара. Ну, тахана Аслан Масхадов вац, а цуьнан правительство юкъахь хилла ву бохуш волу Руслан Кутаева, вайга цхьаъ дийца а гӀерташ, ша цхьа политик ву бохуш, уже юкъа гӀерташ ву иза. Юкъа гӀертар ву иза, дуй, хӀунда аьлча шен задание ю цуьннаг. ТӀаккха Закаев и поддерживать веш ву, Закаев гондахь нах бу и поддерживать веш. Янгулбаев вар, вайна суд деш хилла болу нах поддерживать беш бу Закаев. Завгаевщина и Закаевщина, уьш а хӀинца как от Ичкерии бу бохуша, Кадыровара замочить бан гӀерташ бу. Хьоьга дуьйцуш ву со, са ваша, просто хьо кхетийта дац. Гена деха дийца, бехк ма биллаш со. Шу кхетийта гӀерташ ву шуна со. ХӀунда аьлча, вай каждый кху хӀуманна сагатдеш верг кху чохь ву, чу а волу, бала а кхочу кху хӀуманна. ТӀаккха вай хӀора, вай каждый ларван везаш ву вай вовшен. Кхетий шу? ХӀунда аьлча соьга олу, ас цхьаьнца къамел деш, ас мерза къамел дича, дика къамел дича, тӀаккха иштта чу хӀунда ца хаабира, иштта хӀунда ца элира, олу соьга сан накъосташа, дӀа а са. Сан задача яц шух цхьа а охьатаӀо, шуьга цхьаьнниг харцо йийца, я сайн бакъо яра аьлла, цхьа со аргумент соьга алсам хилча, шу охьатаӀо диний, я цхьа шуна и дац. Сан задача вай кхетийта ю, кхин цхьа а яц сан задача. Вай кхета а кхета, вай хӀунда аьлча вай цхьаъ ду, цхьана хӀуманна сагатдеш ду вай. Вай терминаш ца хаьа вайн, демократи боху термин ца хаьа вайн, шариат боху термин ца хаьа вайн. Иштта и хаа ца хууш, иштта боху кегари бу кху юкъе берг. Ну, и сайн темана юха воху со. ТӀаккха хьовсалаш. Цара хӀун до? Новыйнаш вербовать бой, цхьацца крючокаш тӀе а ховш бой. Первый лоцуш верг ахчан тӀехь лоцуш ву. ТӀаккха цхьацца слабосташ хуьлу, там, наркотикаш хуьлу, кхин хуьлу, важа хуьлу, цхьа малар хуьлу, кхин, ну, дукха хӀумаш хуьлу. ТӀаккха преступленеш ю. Главное, хьо лоцуш верг преступленеш ю. Я цхьа вуй а, я цхьанний корта боккху а, я цхьа заложник куьг доккху а, пӀелг боккху а, иза до а, важа до а, всё, хьо уже на крючок хиъна. Я цхьанний засада йина колони вахийна а, я колони вахаран тӀом бар ду, но всё равно оцу тӀехь а цхьацца расстрел, ну, разные ирча хӀумаш лелийра вай. Вай президенто сацадан дезаш дара и хӀумаш. Тахана Масхадов вуй, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Ну, и ца дуьйцу. Короче говоря, гӀаскхаша хӀун до? Цара шай, аса царех, Дудаевс царех клопообразные олар. Мезий дуй, и олар царех. Хьал животный тӀехь хуьлуш долу мезий дац, клопаш, царех олий. Ас царех, Дудаевс ма-аллара, ас уьш боькъуш бу. Кристальный клопаш бу, кристально чистый, цӀеннаш бу уьш. Стопроцентный, кристально чистый, гӀаскхашна бала белла болу клопаш бу уьш. Иза Завгаевщина ю. Важа Кадыровщина ю. Уьш вайца хиллаш бу. Вайца бохург хӀун ду? Вайца-м хилларг чекхвер вара, но разный бу-кх царна юкъахь, на самом деле, вайца хиллаш а бу-кх царна юкъахь, ма-дарра аьлча, дац. Уьш кристальный боцарш бу Кадыровара. Они были на нашей стороне. А гӀаскхаша хӀун до? Делают ставку на новых. ХӀорш на крючке бу Завгаевщина, Завгаевск. Ас условно боху шуна Завгаева, хӀинца воккха саг ву, но хьалкхиъна церан доьзалш бу, иштта ду, иштта доьзалш дӀа а луш, хьадохуш ду и вайн нохчашна юкъахь. Хьо гӀаскхашна тӀе болх беш вуй, хьан бераш, берийн бераш по всегда болх бо царна тӀехь, потому что доходно ду иза, тӀаккха хьо на крючке ву, ну, слуга и раб ву хьо пожизненно, дац. Короче говоря, цара хӀорш грамотный бу, Завгаевщина юй, уьш грамотный бу. Цара тӀемаш ца бо, цара ахча доккху, махинацеш лелайо. Цара хьаъуьйций, Шайца ви аьлча, кхи аьлча, по закону нельзя, я не хочу и не имею права, и бохуш хӀумаш ма дуьйций, закон довзаре тера. А кадыровца, и целан вай тобан юкъахь хилла ву, и цхьана жамаӀат юкъахь хилла ву, кхечу юкъахь хилла ву, хьан сиха воккху иза, сиха воккху, етти, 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 короче, чохь мел верг вуьйр ву хьан олий, цхьа кхийр вой, кхидой, видеош йохуш, унизить вой, шадерг дой. ХӀара убийство, хӀара убийство, хӀара убийство, хьо юкъахь хилла хаьа хьуна, всё, ты должен работать, олу. Цара ара а бовлий, зударий бераш дойу шайн дайга аьлча. Зударий бераш дайъина, цу нохчий бу бохуш болу нах буй, и санна болчара. И их использовали. Почти шаверг а вийна уьш. Почти именно убийцаш буй, гӀаьскхи байинарш, амма цара гӀаьскхаш цхьаъ витина вац шайн вийнарг. Шайна юкъахь. А вуьшта Кадыровс шена гондахь гулйина шен тоба ю. Ткъа цунна тӀегӀоттина, тӀегулбелла, кхиберш, кхиберш, кхиберш. ТӀаккха эца Алхановара, кхечара, цара поддерживать обязаны бу уьш. Хьо даржехь вуй, и хьан глава вуй, ты должен поддерживать. Потому что Россияна уьшиг деш бу уьш. Уьш шайна луург цхьа хӀума деш бац. ХӀинца Завгаевщина хочет при помощи нохчий къомац, вай къомац, вайц, вай чотах. Вай чотах, селхана шаьш дуьхьал тӀом бина болу дудаевчаш буй, ичкерийчаш буй, маьрша нохчий бу-кх уьш, дудаевчаш, ичкерийчаш, и олу царах. Вайх. Уьш шаьш ларалур боций хаьа царна Кадыроварца. Кадыроварга ницкъ а бу, Кадыровар ву а хьадеш а бу, церан дуккха Ӏамин нах бу, уьш нах а бу. Цундела царна безарг нохчий къомера поддержка ю. Кадыров дӀаваккха. ТӀаккха цара хӀун до? Уьш тӀом боьдучу хенахь и Завгаевщина юй, Завгаевский юкъийнарш, Гантемировский, Натеричный районера цу агӀор шайн оппозици яц уьш, предательш бу уьш, но оппозици олар-кх царах, кхетийта боху. Цара вай тӀемалошна выходаш лоьхуш, тӀемалошка, короче, шуна хӀун гӀо оьшу бохуш, цу хенахь дуьйна налаживать йина контакт ю церан тӀемалошца. И теперь они хотят за счёт нас с вами убрать кадыровцев. Вай ма ю и желание кадыровцаш дӀабаха. Церан ю и желание дӀабаха. Но цигахь цхьа момент ю. И кадыровцаш дӀабаьхначул тӀаьхьа вай маьрша довлийта гӀерташ бац уьш. Вай Кадыровара дӀа а баьхна, маьрша вай къам, вай Ӏедал хӀоттийна охьаховша лууш ду, а уьш шаьш цу Ӏедале бахка лууш бу. Уьш Ӏедале багӀа, Россица вай диса дезаш ду. Церан аргумента, цу Завгаевщини аргумент хӀун ю? Они говорят, тхо всегда за русских хилла ду гӀаскхашка, боху цара иза. А Кадыровара селхана дегӀа села лелхаш лелла бу, уьш тешаме бац, тхо ду надёжный боху. Кхийтий шу хӀинца? И ду вайна цара чудуьллуш дерг, и ду цара вайга дайта гӀерташ берг, дайта гӀерташ бу-кх уьш вайга. Вайна хӀун хир ду хаьий шуна? Вай царна тӀетахьа, вай Кадыровара, Запад собар дилаш. Запад ю. Вай тӀехьош Запад ю. Вайна гӀо дина Западо. Англино, Американо, Германино, Францино, дукха ерг Англино, дуккха вайна гӀо дина. Ӏарбо пачхьалкхаш дина, туркаш дина, вукхара дина, массара дина вайна гӀо. Жим-жим шайга далучу. Ну, дукха берш динарг Америки, Англи ю. Информационно, просто радио «Свобода» на чеченском языке хилар. И цхьаъ ма тоьар ду, цигахь вай лартӀехь болх беш вай нах баларе, вай чӀогӀа ресурс яра иза. Просто мощнейший ресурс яра иза. Яц вай иза. ТӀаккха цара хӀун ду? Американцаша хӀун боху, хӀинца англичанцаша хӀун боху, Западо хӀун боху? Цара боху, Кадыров Путине цхьа опора ю боху, цуьнан цхьа агӀо бу боху Путине. Путин дӀаваккха веза боху цара. А тӀаккха хӀара убийца а боьха хӀума юй, массарна а уже кхунна уголовный делаш страшно дукха ма дуй, кхуьнан вон меттиг бац. ХӀара уже всё, запатентованный убийца ву хӀара дуй. ТӀе печать тоха меттиг боцуш убийца ву хӀара. НагӀал вийлина массо а агӀор. Вуьш ма аккуратно нагӀал ца буьйлуш, Завгаевщина, кхиберш, кхиберш, нагӀал ца буьйлуш бисина а бу. ТӀаккха Западина на самом деле ма-дарра аьлча, бен дӀа а дац. Цигара и Ӏедал дӀа а даьккхина, шаьш бохучунна тӀехь хир долуш. Россия Навальный а веана, цу чу Завгаевщина а еана, вайн тӀе охьахиъчарна, и Западан мегаш ду. И хӀинца хӀара долу сурт, таханара кечдолу сурт, хӀара муха ду? Вай цу хӀуманна тӀетовжий? Вай эшан ду шуна. 100% вай эшан ду шуна. Нагахь санна, хӀинца иштта цхьа къаьсташ меттиг ю кхара, вай объединиться а дина, хьо ваххабист вуй, хьо салафист вуй, хьо суннит вуй, хьо суфист вуй, хьо демократ вуй, шадерш ду вай демократаш, ма-дарра аьлча. Нохчий вуй, шена тӀехь король ца везаш верг демократ ву. Это из просто терминаш ца хуучарна боху ас. Король хьан вуй, тӀаккха хьо демократ вац. И то король хьан Англия ву, цигахь ю демократия, харжамаш хуьлуш. Ну, церан шайн система. Короче говоря, вай тахана, вай объединиться а дина, вай цхьа хӀуманах кхета а кхетана, цхьана знаменатель тӀе волу цунах, цу тӀе догӀий вай. Вай цу тӀе даьхкича, вайца считаться дийр ду. На самом деле, оцу Англина, Америкина дудаевцаш буй, цаьрца дела и метта дан лаьа. Вай тысячами кӀенташа, йоӀараша дӀагайтан, вай мел верный ду вай дешан, мел надёжный ду вай, гӀазкхаша цхьа хӀума вайна ца дезий. Иза дӀагайтан ду вай. Вай уже йина ю и цӀе. Но они работают с тем, что имеют, шайн долчуьнца бо Западу болх. И то цаьрца болх беш царех тешаш бац шуна уьш. Цхьаннах царех уьш тешаш бац шуна уьш. Уьш использовать беш бу шуна. Кхийтий шу? Вай ӀийгӀа а делла, вай кхара бохучунна тӀе товий, тӀе товжий, всё, оццул тӀаьхьа уже вай цӀарах цу Завгаевшина, селхана вайн тӀом чу беана хилла йолу тоба юй, гӀаскхашца йолу тоба. Цара бохучунна тӀе догӀуш ду шуна вай. Я с этим не согласен. Со цу тӀе ца вогӀу шуна. И ду ас бохург. Цундела ду ас дуьйцург, вай Кадыровара ца буьйцуш. Ца бийца, вообще ма бийца ца боху ас. Убийца шуй обозначили, пошёл дальше. ФСБ, Лубянка, Кремль. И ю вай йийци шу. Иш бу вай мостагӀий. Шуна хезий цхьаммо ФСБ юьйцуш, нохчий блогерша, нохчий политикаша, кхечара, кхечара ца хеза. Шуна мобилизация юьйцуш хезий? Ца хеза. Ца хеза, потому что нет такой задачи. Цхьанний бала бац, мобилизацица бала бац, ФСБ-ца бала бац. ФСБ-ца йийча, цара распылить во, цара вита а ца вуьту цхьа а саг. Кхийтий шу? ХӀинца пока чан кхетта бохкуш бу, шайна дан хӀума доцуш бохкуш бу, но цхьа хӀума дицйир долуш бац. Я суна бац, я цхьаннина бац, я со а вац царна дицйир долуш. Цхьа а хӀума цара вайн динарг. Цундела иштта цхьа кхето гӀерташ, дегӀа а дийца, бехк ма билла, объяснить дан гӀерташ волуш ву шуна со. Кхийтий шу, вай берт дан дезаш ду, вай къастадан дезаш дац, вайна ваххабизм бохуш йолу хӀинца. Ваххабизм аьлча-м, со кегийчарна оьгӀаз гӀур бу аша, тхо кегий долуш хенахь, со жима саг волуш, ваххабизм аьлла би, массара а тхайн ваххабисташ бохуш лелаш дара-кх вай, шадерш, нам наши ваххабисты нужны бохуш. Цундела и цхьа а оскорбление яц. Хьаяьккхитина йолу агенташ юй, под видом религиозных деятелей, там, религиозной риторики. Уьш ша вай дуьненна дӀагайта гӀерташ бу, что хӀорш шариат, халифат, причём шаьш хӀун юьйцу а ца хаьа, шаьш и муха йийр ю а ца хаьа дукха болчарна. Цхьаннена а ца хаьа, суна-м ца ваьлла, ваьлларг хьан чу вала, хьан чу а ваьлла, хьаала соьга. Оккхаза TikTok чохь прямой эфир ю-кх вай, хьан чу а ваьлла, хьаала, со иштта шариат тӀе гӀерта, важа шариат тӀе гӀерта. Куьг ког даккхар дац шуна шариат. Вообще, как форма правления, устройство государства, муха я дагахь ду, хьайн хьанах хир я дагахь ду, муха хир йолуш ю, иза дийца цхьаннена ца хаьа, и объяснять деш дац. Вай использовать ма дайта боху ас. Религица ма дайта вай использовать. Вай яхьца а ма дайта вай использовать. Цхьанна хӀуманца вайца манипулировать ма дайта боху ас, например, сан мнение и ю. Иштта хӀума ду шуна. Цундела сан дегӀар ду-кх массаьрга а, оцу хӀуманах кхетара шу. Кадыров цхьа пӀелг бен бац шуна оцу вай мостагӀа куьйга тӀера. Кхин а ду шуна и пӀелгаш. Иштта хӀума ду. Мегар ду. Ас тӀаьхьа шу комментареш тӀе ву со. Асан, почему у вас в эфире никогда не выступают те, которые вас поддерживают? Я не понял вопроса, о чём ты говоришь. Я тебя не понимаю. Не все хотят светиться. Давай ты хьо чу оле, хьо вистхила да? Хьо вистхилуьйту. Хьо TikTok чу вал вистхилуьйту. Асан, валлахӀи, дукха адам кхетий а, Дала сий дойла. Дела реза хуьлда, Адам. Дала мукъалахь кхетта аьлла хета шуна. Ас шаьш кхетча, ас хӀинца дуьйцург дац. Шайна хуучу агӀо шайн гондахь болчарна дӀакхета дахьара аша и хӀума. ХӀара чӀогӀа исторический момент ю шуна. 91-й годехь, 91-чу шарахь, хиллачул а важный момент ю шуна. 100% вырваться деш ду шуна вай гӀаскхашкара. Церан куьйга кӀелара. Вырваться дара совнах, вырваться дара хӀун ду? Россия, Совет Безопасности, постоянный член Совета Безопасности ООН, и арайоккхуш ю шуна. Вай цу чу гӀур долуш ду шуна. ТӀаккха мы становимся правовой агӀо вай лаьцча, йийцча, субъектом международного права. Кхетит, объяснить дан боху шуна ас. Например, вай фирма кхуллу вай. Вай компания ю кхара. Всё. Счёт а ю вай, вистхила юристаш бу вай, кхин а ду вай, кхин а ду вай. Компания ю, мы регистрируем юридическую компанию. Юридически оформиться ду-кх вай иштта цхьа, по-простому аьлча. Тахана дӀа а вахана, вай цхьаьний цӀарах хилла ма дезий вай, тахана вай дӀа а дахана, вай къамел деш хенахь, цхьана вай цхьа дийца доладелча, вайга олу: «Хьайн паспорт хьан да?» Хьала а даьккхина, гӀаьскхи паспорт дӀадала деза вай. Долчуьнга гӀаьскхи бен вай луш ма дац и цара. ГӀаьскхи паспорт дӀаделча, хьо россиянин олу хьоьга. Кхетий шу? ТӀаккха муьлхха хьо чу вахча, хьо россиянин ву олу. Хьайн Ӏедалиг гӀо лаьний, Европейский суд по правам человека хила, как россиянина могича дара хӀинца дӀадаьккхина иза. ООН дала, кхечанхьа дала, вай миччахь чудоьлхуша, мы должны заходить от государства. Тахана со Арцуев Аслан ву аьлла, сан чу ван бакъо яц цига. Со чу вуьйцуш хенахь, пачхьалкх представитель ву аьлла, цхьа полномочия шен чу ван везаш ву цу пачхьалкх. И бохург ду субъект международного права. Вай, мы становимся игроками в этом мире. Вай пачхьалкх а йолуш. Иза мечта ю вай. И мечта йолуш Дудаев, иштта и къонахий цунна гондахь хиларш, белла дӀабойла вай кху дуьнен чуьра. Вай бакъо ю иза. И бакъо ю вай къуьйсуш, кхин хӀума дац вай къуьйсуш. Это наши права, вай праваш ю вай къуьйсуш. Вайна геноцид ян лур яц. Ям лур ю, атта лур яц. Просто так шайн карахь долуш санна. 44-й годехь вай махкара догӀуш хенахь, вай догӀеш хенахь, нах ма бу а депортировать беш, аьлча, Сталинига, Россига, Советский Союзга аьлча, Берия ю аьллийра, депортация народов внутри СССР — это внутреннее дело СССР. Тхан чуьра гӀуллакхаш ду уьш. А законна дуьнен юкъара закон муха ду, чуьра гӀуллакхаш тӀе ца кхийда. Кхийтий шу? Тахана Украина часть России ялахьарий, цунна гӀо дийр дацара цхьаммо. Озабоченность хир яра, къайлаха цхьацца гӀо деш хӀумаш лелийр дара, и всё, цу тӀехь соцур дара. Кхийтий шу? И ду цара вайна уьйшаг. И гарантия ю нашей, вайн гарантия ю вайна езаг. Вот о чём я говорю. Сан некъ бац и, Дудаевн некъ а бац и, вай къоман некъ бу и, 400 шарахь хьабохьуш къийсам бу хӀара, 400 шарахь сов хьабаша цу муьжгашца царна къийсам бу и. Тахана Дудаевси, цуьнан накъосташи, вай пачхьалкх кхуллуш хенахь, просто юридически оформить йина, таханлера хьоле хьаьжжина, вай идея ю оформить йина. Просто правовая сторона дуьнен чу лела ма веза хьо, тахана банки царна хьай, дилаш фирма хьайиллича банковский счёт ма еза хьуна, карточка деза хьуна, и ца хилча хьоьга цхьа гӀуллакх ца дало, перевод ца яло, кхин а ца дало, тӀаккха дӀа а вуьйда банки царна взаимоотношенеш наладить йо, как юрлицо. Иштта юрлицо хила йиш ю вай. Кхийтий шу? Иза ду вайна дезарг. Иза хӀокху чохь цхьацца комментареш язъеш, цхьана цхьа нохчий бу аьлла суна ца лаьа цара, я вообще къонахий бу аьлла меттиг бац царна, но язъеш цхьаъш бу. Церан берашна, берийн берашна дика хир долу хӀума ду шуна вай дуьйцург. Дудаевс дуьйцург, вай маьрша, вай дойлуш, вай дуьйцург. Ну, царна тахана шайн луш долу 10 эзар, 15 эзар, 20 эзар сом рублей, деревянный рублей, которые вообще хӀинца кеста хӀума а хир йоцуш йолу фантикаш юй. Уьш бахьанехь шайн сий, да, нана, вари да, хиндолу доьзалш, церан берийн бераш, уьш бухкуш бу уьш. До того доьналла доцуш нах бу уьш, шайна сиска лаьа, шаьш кхаба де доцуш нах бу уьш. Шайн берийн, берийн, берийн хин йолу хьалхе юхкуш бу уьш, тахана сискал ца ялуш. Иштта Иштта нах бу чубуьйлуш берш, просто шуна хаийта боху шуна сайх шу болу кхетам. Аслан, у народа нет желания бороться за свои права. Много чего зависит от настроения народа. Иман. Алин, нис боху, тахана бехк бац, тахана вайна йина нокдаун ю. Дикка тасаделира вай, бакъдерг дийцича, вай къам тасаделира, тасалуш берш, тасабелира. Вайна чӀогӀа ницкъ бина, вайна геноцид дина, постгеноцидный народ ю вай. Причём первый вай, тхан да, тхан деда, тхан да, шаберш а Казахстанехь бина бу. Геноцидехь бина бу уьш. Дийна бисинчарехь. Уьш тхан денана и геноцид лайна ю, и ша долу ирчаш, баларш, бисарш, мацаллаш, шийлонаш, лазарш, ша де гина ю и. ТӀаккха тхан да вина цо, цу хӀумане хьалкхиъна ву. Иштта массеран а ду вай, иштта хьал. Сан хеннара болчеран, жима кегийчеран уже дедай хуьлуш бу цигахь бинарш а, кхиберш а. ТӀаккха постгеноцидный и хилла а долуш, шолгӀа геноцид йина вай. Цул хьалха а йина вай геноцидаш. Иштта хьадогӀуш ду хӀара. Вайн чӀогӀа психологический травма хилла къам ду вай. Цхьаннен бехк ца буьллу, тахана вистхила а йиш ца хилча. Тахана сан да-нана кхузахь ду. Цундела ас иштта къамел до. Тахана дуккха а нах бу соьгахь чул дукха информаци йолуш, соьгахь чул дукха кхетам болуш, вистхила йиш йоцуш. Потому что цӀахь гергара нах бу, кхин ду, важа дукха хӀума ду-кх цигахь. Вай царна бехк ца буьллу. Лаам лаьара, саматуьйсура ас, цхьаъ хьа а веана, цхьа жиммал тӀехь болх дика дӀахӀуттуш верг везара вай. Но хӀума дац. Цу тӀехь нийса боху. Положение дика яц. Къамел дац цу тӀехь. Къам гӀелделла. Но тахана вай тӀом бан ца беза. ТӀом бе бохуш верг вуй, и сразу дӀавахийта везаш ву-кх, ша хьавеанчара. ХӀан-хӀа, хьо дукха вагӀарг, ахь тхоьга тӀом бан ма кхайкхалахь. Хьан мобилизаци цӀа дӀакхуьйкуш, тӀаме дӀакхуьйкуш бу. Кхуза Европехь тӀамах бойда болу нах а баьккхина, хӀинца вай Украине чу даха деза, тӀемаш гулбан беза бохуш бу. Ша дӀагӀо. ХӀан-хӀа, ас гӀо дан ца деза ца боху украинчу. ЧӀогӀа дан деза-кх. Ас санна царна поддержка еш, шуна гина-кх, ну, информационно дукха гӀолш ву-кх, со а ву, кхин верг а ву шу, гуш ду-кх хӀара шадерг. Но дӀа а бахана, къоме хьадуьйла, кегий нах хьан чу лахкало баха, хӀан-хӀа, ни в коем случае. Это категорически. Украине вахана тӀом бинарг вуй, нохчий кегийчхошка боху шуна аш. Шу геройш хила гӀерташ хир, цхьацца верг шен доьналла, цхьа жиммал гайта олий, шен хӀу далла хьажа олий хуьлу. И тӀом гинчунна кхин и луур дац шуна цкъа далахь, шолгӀа далахь, шу геройш хир дац шуна, Украине геройш хила мега шу, дӀа ца кхалхахь. Цигахь иштта тӀом а бац. Нохчий геройш шу хир дац шуна. Нохчий чохь, нохчий къоман, нохчий латта дуьхьа, нохчий халкъ дуьхьа бина болу тӀом тӀемало ву, и ву шуна нохчий герой. Уьш хезаш бацахь, уьш гуш бацахь, уьш бу шуна вай лорар берш а, лара безаш берш а. А Украине вахана, кхечанхьа Сири вахана, Сири баханарш цхьа а вац шуна шаьш Сири вахана бохуш дуьйцуш. Потому что чӀогӀа ирча чекхделира цигахь хилларг. Иштта Украинехь дала мега шуна. Вайна. Хьал мажош охьахецна тхо хӀун а динарг ду бохуш, и шарӀ деш ду, там иза важа бохуш, хиларх, дуккха хӀумаш ган а гуш, Ӏад Ӏаш бу шуна цигахь берш. Просто вас используют. И хӀума дӀа ма даьллинехь, хӀинца батальон Шейх Мансуран муха дира? Просто даже карточка делла йиш йоцуш, цхьа а основани йоцуш, цхьа а бехк боцуш, бехк бу бац, точно суна хуур дац, но цхьа юридический, правовой основани йоцуш, и дира цара. И цхьа а дан бахьана, законца дан бакъо йолуш хӀума дацара цара динарг царна. Иза дийр ду шуна. Хьал цхьа герой хила, цхьа гӀара а ваьлла, иштта верг, шен гондахь волу украинец заступиться а дина, иштта хӀума хилахь, и вис мега. Кхин верг оцу хӀара батальон йойуш а яра шуна. Массарна, масийтта шо с первого дней цигахь бара шуна. Муслим Чеберлоевский, кхиберш. ХӀун хилар? Иза хир ду шуна. Цхьана дийнахь керта шуна. Ӏедал кхинарг ма деъна, новая власть, новая администрация, новый президент, ничего не можем поделать, аьлчахьана бовлуш бу шуна. Герой шен Нохчийчохь, шен къоман тӀе хӀоьттинарг ву шуна. Тахана вайна санна и гӀо оьшуш цхьа къам дац шуна, даже украинцаш. Иштта хьал ду шуна. Цхьа вай цхьа тӀан арми а гулйина вай чу а гӀур дац шуна. Нохчийчу освобождать. Вай вопрос политический, правовой ду шуна. Военным путём вай хӀума далур дац шуна. Вай военным путём вай дуьйла чу а бахана, Кадыроваш дӀахьакхам проблема хир яц. Дика вай поднапрячься дина, дика вовшах кхетта, вайн эскар, герза, хӀума, там, Украинера дӀа а, са къайлаьккхина, егӀа, эцца, кхин дина, важа дина, вай вовшах кхетта чу дац, Кадыровара дӀабохур бу вай. Ӏедал муьлха хӀоттийр ду вай цига? Завгаевара хӀиттийр бу вай? ХӀа? Кутаевара хӀиттийр бу вай? Янгулбаевара хӀиттийр бу вай? Муьлш хӀиттийр бу вай цига? И ма дуй главнинаг. Ӏедалам Кадыроварам бовдар бу шуна. Уьш-м даже хӀара керчи хиъча, уьш-м вайца а бойр бу дукхахберш. Бер бу аьлла хетта-кх суна. Ну, бойр берш-м цара байина а хир бу, ну, цхьацца вер ву. В основном бовдар бу. Уьш уьтташ бу Кадыровар, ахчанаш долу Кадыровар. Ша берш Дубай, массанхьа дӀасабойр бу шуна, Казахстане, шаьш баха луччаг, шаьш тӀелоцучаг, Европе, шаьш баха луччаг дӀаоьхуш бу шуна. Шайн уже запасной аэродромаш кечйина. Кхийтий шу? Цундела тӀом бина вай чу дахча, вайн кадраш беза, вайн судьяш беза, вайна полици еза. Ну, полици, например, местный хьал набрать йо вай сразу, уьш первую полицию. Судебный система еза вай, пограничникаш беза вайн, вай следственный органаш еза вайн, просто правовой агӀо хьалаьцча. Банковский система, строительный система. Ша вега специалист ма веза вайн. ТӀаккха вай и специалистча вайн уьш хьаэца, оцу Кадырован дуьхьал хиллаш, я Кадырован юкъахь хиллаш, я Завгаев, ша берш гӀазкхи Ӏедалца болх бина ма бу, уьш хьаэца беза вай. И всё, и мы опять попадём в капкан. Потому что церан барт бу, церан координацию, царна тӀехь Ӏаш цхьа саг ву. А вай ша вега маьрша ву, вай вовшен дош аьлча, вай сразу оьгӀаз доьлхий, баччакахь вовшен дист ца хуьлуш Ӏа. А уьш вовшен даже оьгӀаз бахча, даже цара цхьа цум церан даьлча, лакхара телефон хьа а тухий. ГӀо ца еш, хӀокху хьан делла ма аьлла, всё, они дальше будут. Церан координацию у них в этом плане церан ю, вай пока и яц. И яйиш ду вай и команда, и система. Цундела ду, есть такой закон, закон о люстрации олуш. Закон о люстрации олуш. И иза хьо чу вул бохург дац иза. Просто хьо гӀаьскхашца хьо сотрудничать дина вуй, болх бина вуй хьо гӀаьскхашин системан тӀе. Хьо, значит, просто Ӏедал балха ца вуьйцу. Хьо чу а ца вул. Хьо просто тебя урезают в правах. Хьан бакъонаш жимма хадайо хьоьгара. Просто хьо Ӏедал бала, хьо учитель ваха йиш яц, муьлхха бюджетный Ӏедал дуй, полици ваха йиш яц, цхьанна метте Ӏедал бала ваха йиш яц. Бизнес лелае, хьайн луъург леладе, но Ӏедал бала ваха йиш яц. Нагахь санна ахь йиний преступленеш, саг вийна а, саг чу а воьллина а, саган пыткаш йина а, нахе цӀенош дагийна а, нахе цӀенош лелхийтина а, ну, кхин хӀумаш лелийна, ахчанаш даьхна а. Вот за это ты должен уже отдельно отвечать, уже по статье. Вот и ду и закон люстрации. Иза и люстрация йиш, и закон вай принять дина хилла, вай парламент ю, второй созыв парламент ю вай. Иза вай хилла ду и закон. Но и действие цуьнан дӀа ца йолалийтина Масхадовс. Потому что цунна шена гонда гулбина хилла цо, цхьацца болу нах. Вот иштта и система яйиш ду вай. Цундела вай вопрос правовым путём бен дац шуна. Только правовым путём. Вай правовой ца юьйций, валлахӀи, вайн чӀогӀа зулам хир ма ду шуна. ХӀунда хир ду хаьий шуна? ХӀунда аьлча вай уже направо-налево кортош дагӀа дуьйлалур ду. ДӀахӀитта бан вай специалисташ хир бац, кадраш. ГӀаьскхашца связанный боцу берш вай къаста ца бан. Уьш къаста ца бан гӀерташ, уьш вайн юкъе бохуш бу тӀетаьӀна. ДӀахӀитта бан вай кадраш хир бац, вай кортош дагӀа ма доладелла, о Западу эр ду: стоп! Всё, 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 всё. Больше с этими чеченами мы ничего иметь не хотим. Цундела вай долчул а вай-м адамалла йолуш къам ду вай, къахетам болуш къам ду вай. И черташ ю хьала а яхана вай, хӀинца просто вай гӀаьскхи буьйгӀалло хӀара ша йолу буьйгӀалла тӀе а йиллина, аьшпаший, тешнабехкий, ямартий, къизаллий, и ю вайн гинарг. И шадерг дӀа а даьккхина, вай адамалла, вай къахетамалла, вай дика хӀума хьала а даьккхина, бакъдерг хилар, нийса хилар, и вай къоман юкъахь дерг, и вай чӀогӀа орам ма бу иза, и хьала а баьккхина и орам. Вай дуьнен даже вай болчул а чӀогӀа кхин а гайта а гӀерташ кхана, иштта дӀагайта дийш ду вай. Вайн даже хӀинца тиктокаш чохь хуьлу-кх цхьа зудабераш чу дуьйлуш, хьан дуьйлуш, цхьа къамелаш еш, юкъахь и элари, важа элари чу а буьйлуш, цаьрца тӀемаш беш цхьа нах бу. Цхьацберш ма оцу тиктокаш чу ахча а луш охьаховший нах бу шуна. Аша вай хӀуъа йийцар уьш цу чуьра дӀа а бойр бац, цхьа а хӀума хир дац. Ну, аша юха хӀун до хаьий шуна? Уьш цу чохь а, юха царна тӀе хоьхкуша, полезный идиоташ а бу, шай тоже создают нашу ауру, что вай мобилизаци гуш яц вай. Вай дайар гуш дац вай. Вай йоцу бакъо, вайгара хьаяьккхина пачхьалкх, вайгахь йоцу цхьа карахь цхьа а хӀума доцуш. Иза вай дуьйцуш а дац. Вай дуьйцуш ду, цхьа йоӀ ву цу чохь цхьа элар, довести а йой цхьаммо цхьа олу, саг ваций, дена хьажадо цхьаммо. Иза, короче, о, хьо нохчий яц, хьо хӀун яц, хьо бусалба яц, хьо хӀун яц динарг яц, ю кӀентри охьаховший цхьа деса къамелаш до. Кхечара-м дуьйцуш, иша-м дуьненан къамел а дан деза, ша дерг а кху тӀедирзина хила а ца деза. Иштта а ца боху ас. Но кхин хӀума дийца а ца дуьйцуш, я хьо Ичкери ву аьлла а ца ваьхьаш, я кху иза а ца, тӀаккха зачем ты там сидишь? Хьо Ичкери вац, хьо россиянин ву-кх. Хьо маьрша нохчий ваца, хьайн маьрша пачхьалкх саг хьо ваца, хьо россиянин ву, кхин дац кхузахь, выбора нет. Я хьо немцо хила вийш ву, я француз хила вийш ву, хьо француз, немец ву аьлла дӀаала деза тӀаккха, хьо гражданин боху ду сай. Хьо со гражданин Германии ву, со немец ву, со цхьа россиянин вац. Дуьйцуш дац, дӀатоьхна цхьацца болчеран тӀехьа гӀаьскхаш вайн елла йолу байракх а ю, Кадырове ю бохушиг. Иштта и хӀума ду леладеш. Оцу хӀуманна тӀера вай дӀа а дойла, вай цхьа хӀуманна тӀе кхетам тӀе даккха деза вай. Иштта хьал ду. Мегар ду, давайте шу комментареш юьйша, шара цхьаъ ву соьга муъмин бохуш. Хьо вац аьлла тӀаккха ахча луш кху чохь хиъна. Хьан цӀернаш хьийзош бац, я хьо багахь воккхуш вац. Муъмин, хьо дукха ваьлларг. Хьажа, суна дац цхьаммо ахча луш. ХӀинца окху чохь суна луш йолу и подаркаш ю, окху тикток чохь. И а ахча ца ларахь, со зарплата цхьаммо ахча луш вац. Цхьанна дас. Кхетий, сай чутал лелаш ву. Хьайна лаахь тийша, хьайна ца лаахь ма тийша. Хьо а и хаттар дарна, муъмин аьлла хьайна цӀе а тиллина, муъмин аьлла хьайна. О, бусалба саг ву боху, тӀаккха уже суна цӀе кхуллуш ву хьо. Нийса хьан ца боху ахь суна, иштта хаттар деш санна боху. Вац со ахча луш хьоьга, цундела жоп ло хьуна ас. Сан цӀернаш хьийзабина хьуна. ДӀа а бигина хьуна, ток еттийтина хьуна, уголовный делаш дина хьуна, видеош яхийтина хьуна. Сан цӀе а ца йоккху хьуна, сан канал Россия гойтуш дац хьуна. Со ас дуьйцург шайна кхераме долу дела. Кхетий? И ду хьуна дерг. Хьайна хетарг, хьайна мотт, бакъо ю хьан. Так, давайте дальше. Ох, чу а юьйш вай цхьа жим. Запасной аэродромаш цара ярх, их же всё равно поймают и будут судить, разве нет? Хьажа, Катя Чеченко. Суна гина а хьала язъеш просто Катя яра, хьан никкин Чеченко тӀетоьхна. Ахь кху чохь цхьацца оьзда доцу хӀумаш яздо. Хьайна хала дацахь, соьга хьо забанить ца яйта, иштта цхьацца хӀума долу кхуьйгара. Хьо Украинехь Ӏийна хир ю, Россияхь Ӏийна хир ю, иштта. Цундела цуьнан дегӀар ду, ма язделахь. Дац и цхьа матти, цхьа оскорбление ши ас удалять йо хьуна. Банить вон за это. Аэродромаш хиларгӀа, хьажа хаттаран жоп ло хьуна. Дера лоцар ма бу. Лаца хьовсар ма бу. Ну, кӀелхьара вега хир ву дера цхьацца вега. Ну, законе система муха ю, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча хьо лохуш волахь, хьо караво. И ду, за тяжкие преступления. Вот и ду. Дера бовда гӀерташ ма бу. Асан, суна вовшашца цхьаъ ву Украинехь, вынужденно тӀом беш, цига ваха лууш вахана а вац, цигара сиха цӀа верза сатесна а ву. Он золотой парень, такие, как там, к сожалению. Да, иза долуш ду, къамел дац тӀе. Штурмовик, ас дуьйцург мел бух болуш ду-кх, айса мел аьллачунна сан дала жоп ду-кх. Конкретно хӀун ду ахь дуьйцург? Во, баркалло, хала ца хийтча хьо сох кхетарна. Баркалло. Нам ничего придумать не нужно. Всё уже при Дудаеве решено. Избран путь развития и конституция чеченцев. Совершенно верно. Так. Так, так, так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьо сан демократи еш вац со боху. Муъмин, ахь деш долу хаттаршца хьо мелла кхетамца гена волуш цхьа эшпан юкъахь волуш ву, ма дара аьлча. Хьо чу волий, ас объяснить до хьуна, хьан яийта запрос, вистхуьлу вай шиъ. Хьо демократи еш вац боху, демократи боху, хьуна хӀун ду ца хаьа хьуна, хьуна демократи еш вац. Кхетий, хьуна свобода народа боху, хӀун ду ца хаьа хьуна. Цундела ахь хьаьл демократи боху, къомо ша выбирать до боху дац. Не хьал саудовский халифий, я мила вара, Лубянкийра цхьа муфтий, реально шен къомо ша къастеш дуй. Цундела я хьо ца кхеташ ву, я хьо чӀогӀа нийса вохуш вац. Но хьуна лаьий, хьо чу вул, ас хьуна къамел до вайшимма. Так, ассаламу алейкум, брат. Ва алейкум ассалам, ингуш, марша вогӀийла. Так. Ты всё равно красавчик, Катя, так держать. Боху. Так, демократия, народовластие. Народ плюс власть. Я думаю, все за народовластие, где народ власть. Ну, лартӀахь вега ву, лартӀахь воцург. Не выходи на связь, боху Муъмин. Ма ваьлла, хӀара, ма ваьлла, дӀаваьлла. ЦӀерна дӀабуьгур бу ахь, тӀаккха хьо чу вуллур ву, тӀаккха цхьа хир ду, гӀунах хир ду, ма ваьлла. Просто комментарий язъеш, Ӏад тӀе. Нормально, иштта тоьар ду. Демократия бывает разная. Вай ислам диница хир юй и, иншаллах. Дера хир ю. Вай бусалба ду, вай цхьанна бусалба нахана новкъарло йолуш хӀума хир дац. Вай пачхьалкх ма юй, нохчий ша верг бусалба бу, за редким исключением, да? Реалист, ассаламу алейкум. Запрос принимать ца йо. Хьо хӀун дийца гӀерташ ву, реалист, хьалал? Ва алейкум ассалам. ТӀаккха ас дӀа ма олу, принимать йо, ца йо. Иштта хьал ду. Вежарий, йижарий, шара вай стрим ссылка дӀасакхосса. Хьуна лаарам дара. О, суна хӀун ду, со хӀун деш Ӏаш ву? Суна лаарам дара. Суна хӀун разница ю, хьо чу ваьлча, и чу ваьлча. Шайн цхьа позици елахь, шайн позици йийца боху аша, шу бӀагӀалаш санна а лойчан, цхьа хӀума яздина, чу ма ваьллехь, вист ма хиллехь бохуш, Ӏаш ма ду шу. О, суна хӀун разница ю? Со сайнаг дуьйцуш ву открыто. Сан цӀернах дӀабига, ца бига, шек даа ма вац. Со вига, вигаран вацара цара со. А шу дӀа а лойчан, чӀогӀа кара, къеде ду шу? Причём здесь секретари? Хьо хьайн цхьа позици йолуш вац хӀинца хьол хьал хилларг. Позици елахь, хьайн позици йийца бе боху ас вайга. Ма гӀазнах ду-кх шу. ДӀадовла, шайн ӀиндагӀ гӀехкхуьйра, шу муха дууш ду аша хӀара дуьне? ДӀадовла, дӀадовла. ХӀума дац, хӀума дац, ларвала веза, ларвелла кӀентан ненан бӀаьрг ца билгӀам боху. Ларъе а хьайн нана. Дал, Якобс, да, слушаю вопрос, да, давай. Хьо ву царех. Хьан цу тӀехь лаьтташ долу даже жӀаьла дуй? Иза царех ду, хьан ник тӀехь лаьтташ долу. Хьо бусалба валаре, ахь суна аьшпаш буттар бацара, суна явно цӀе кхоьллара ван ахь только что. Так что, хӀинца хьо а ву царех. Она сказала родство, а так здесь, в Европе, наши чеченцы женятся на украинках, на армянках, а наши чеченки выходят за араб, афган и так далее. Так. Так. Навал, хьо вообще адам дац, хьо вогӀийта вай шиммо. Хьо это кхоьруш во. Цундела вай шиммо хьо дӀавогӀуьйтур ву. Заблокировать вира вай ник. Ответ жду, его нет. Выход какой? Чеченским мальчишкам Украине их отправляют на войну. Юзер, хьажа, аса и тӀом болабелча дуьйна да вайн мобилизаци йийр ю бегӀар. Суна ца хаьа хӀинца, ас цуьнга са ответ дац суна. Ответ дӀалачкъар ду, всё. Я ара а ваьлла царна дуьхьал латар ду, это смерть. Бесполезно ду, цундела это не выход. Я этому не призываю. Ни в коем случае. Но уже хила уже хи тӀе кхаьчча, уже тӀаьхьа ду-кх, уже, я не знаю, суна ца хаьа, хӀун эр ду. Реалист, какой вопрос, хӀун тема йийца гӀерташ ву, ала соьга? Аса Ичкери президент мила ву? Ичкери президент вац-кх пока, вийна вай президент. ТӀаьххьара президент Докка Умаров вара, цо и шийгара дарж охьадиллина, и дӀакхелхина. Всё, кхин воцуш ву-кх вай президент. Аслан, говорят, в Чечне дети начали пропадать 12, 13, 14, 15 лет. Суна хезна дац, Свет, но я вполне допускаю. Дела, допускаю. Аслан, отнесись с уважением диванным войскам. Ну, дера, сайн ма гӀуллакх, я ма гӀерта со царна уважение, Чечня или Россия, маршо. Аслан, тебе не кажется странным то, что произошло в Швеции перед переговорами с Турцией о вступлении в НАТО? Не то, что мне не кажется странным, я считаю, специально дина ду я. Специально дина ду иза. ХӀунда дина дуй? Шайн, Россина Швеци, Финлянди юкъа йогӀийла ца лаьа. НАТО юкъе. НАТО самсела йоккхалита Россина ца лаьа. А Швеци хӀинца Украинехь пал болабеллачул тӀаьхьа кхерабелла шведши, финнаши. Уьш юкъа баха кийча бу. Они готовы. ТӀаккха цу НАТО юкъе вогӀуш хенахь, цхьана участник ву, ца мега олий, келланиг хьаэца йиш яц. И правило церан, закон ду. ТӀаккха Турцино боху, шайн Швеци территори тӀехь Ӏаш курдаш бу. Курдский рабочий партия. Иза террористический лаьрлуш ю Турция. ТӀаккха цу курдаш хьалу хьаба боху шайна Турцино. А шведша ца ло, шайн законо магийна, ну, самый демократический лаьрлуш ю Швеци. Муьлхха а хӀума мегаш ду цигахь, дуй, любой политический взгляд, религиозный взгляд, хьайна луъург дан йиш йолуш ву. Иштта хьал ду цигахь дерг. ТӀаккха цара хӀинца вовшах кхетта, министр обороны Швеции, министр обороны Турции вовшенца къастадан дезаш бара. Швеци НАТО юкъа яйта. Турцино пурам дала дезаш дара. Но, хьан хетарехь, Путино услуга оказать дина-кх. Шен агентехула, хьан гарехь иштта ду-кх, прессо яздарехь, шен агентехула, дагӀой, ни данехь ша даччане, ну, Къуръан дагинаг. Ни данехь дии, Швеци дагӀой, Швеци ма ю НАТО юкъа юьйцург. Хьо Къуръан дагийна, хьо бусалбачу нахана зен дан гӀерташ, хьо хӀун дан вуьйцу Швецехь? Хьо хӀун дан вуьйцу турецкий посольство? Турецкий посольство вуьйцу, и гражданин Дании Швецехь а вогӀий. Турецкий посольство хьалха а вуьйцу, цигахь дагадо. Типа Турцин гӀерташ ву иза. Бусалбачу нахана цо бохуш хӀума дац, цо Турцин бохуш ду иза. Кхийтий шу? И цо динчул тӀаьхьа турецкий Ӏедало оха Швеци юкъа хьауьйцур яц, тхан Къуръан дагийш ву. Эрдоган шеца выборшна кечлуш, цо бусалба нахана защитник хуьлуш а ву иза. Нах защищать, бусалба къам спасать деш, вакъа де де букъ беш ву. И одновременно НАТО юкъа ца йогӀу Швеци, Турцино бахьана даьлла Швеци юкъа ца яйта. А цунна Россияна выгодно ю. Цундела шайн играш ду леладеш политически. Просто и Къуръан дагийна ву аьлла хьаллеташ верг вуй, цуьнга просто проследить деш, даччанина, хӀинца нохчий чохь, например, Библия яьгна ара воларх, например, России. Церан. Например, боху ас, и цӀа дийр дац цхьана Нохчийчу. Ара а волий цо шен Нохчийчохь ца вуьйда и российский посольство. А дӀа а вуьйда, Дагестане а вуьйда, цигахь российский посольство ягайо-кх цо и. ЛартӀахь дарий иза тӀаккха? Дацара. Спектакльш ю вай. Вай Ӏехадеш ду, вай манипулировать деш ду, вай управлять деш ду, вай чӀогӀа атта ду управлять дан. Цундела ю и информационный чӀогӀа важно. Раз олий чу а кхуссий информаци, массара подхватить йой, дӀайолайой. И всё, и уже стадный рефлекс хуьлу. Поэтому вай чётко контролировать ян йиш ю процесс. Атта дац цара. ӀехӀо, ца кхара еш йолу спецмероприятеш. Наггахь годами кийчам бой, ю кхара удар. Шаршкахь кийчам бой, тӀа тӀап олий шайта дан дийш дерг хьадо цара. Цундела вай Ӏеха ма дайта. Вай Ӏеха ма дайта. Эрдоганега дӀаала иза аьтту балахь. ХӀун ду ца кхийта со? Ма ца войзу шуна Эрдоган, какой же он популист. Зелиман, войзу он. Популист ву, воккха, хьуна бакъдерг деза, лицемер ву. Ӏуран тӀе а хӀоьттина, оха тхайн Ӏуран дагийна, оха къаьхьа де дийр дара аьлла дац, митинге наха арабохуш, и хӀума дийца доладеш хенахь. Мичахь яра Османский импери, имам Шамал волчу заманехь тхо цу юкъе хьаэца, тхо уже кӀел дисна, Российский империя дӀа а дойла, тхо халифат юкъе даккха долу аьлча, мичахь яра и Османский импери? Мичахь яра вайна геноцид еш хенахь, и ша деш вай уничтожать деш хенахь Турция? Да, простой турецкий народ ву. Дика тӀе а лаьцна вай, деза а деза вай, азербайджанашна деза вай, простой нахана. Вай къа а хетана, ца хетта цхьа хӀума а цара, оцу наха. Цундела Ӏуран дага дарий, маьждиг дохо дарий, хьал Палестинехь юкъа цхьа спектакль лелош. Аль-Акса, Аль-Акса олуш, гу оле аьр, экх хьаллетта маса, какая у меня третья святыня мусульман, четвёртая святыня мусульман бо. А пайхамар са, Делера салам хуьлда цунна, аьлла ду боху, о дуьнен тӀехь мел долу маьждиг хӀаллакдойтур дара ша цхьа бехк боцуш волу, цхьа бусалба саг цӀий ца Ӏандан. ХӀа, кхуза хи санна охьайогӀуш Кавказехь цӀий ду бусалбачу нехан, хьан деш дац. А юхаш, хӀинца, Ӏуран дагийна, ша болу спортсменаш гирий шуна, суьйлий, нохчий бу бохуш болу спортсменаш. Уьш цунна лелош бу. Уьш шайн ахча доккхуш бу. Это просто гладиатор, рабыш бу уьш. Гладиатор боху, звучит красиво, а на самом деле раб ву гладиатор. Он дерётся за то, чтобы там кушать хорошо, жить хорошо. Он раб. Его используют для этого драк. А потом нужное время цуьнга давай алал, а бусалба вац, дӀаалал, а жал гойн Ӏуран дагийна. А мичахь ву, мила вара цу чохь цхьаъ вара-кх, нохчи. Цхьа мелла а дика хьавогӀуш вара иза, цхьанна светиться а ца деш. Хотя ас я не слежу, ца хаьа суна. Мичахь ву мобилизаци еш? Гиний шуна цхьа известный вай, певец хуьлийла, спортсмен хуьлийла иштта, нахана вовзаш волу саг. Гиний шуна цхьаммо, ва орца Дала нохчийн къам хӀаллакдеш ду, тӀаме дӀадохуьйтуш ду бохуш? Гиний шуна? Цхьа шиъ ву цу чу экран чу а ца хоьуш, цхьа шиъ гӀовгӀа и кортош а дина, цу чохь Ӏаш блогерш бу шаьш бохуш, цхьа копейкаш йохуш. Багах дохуш дац, шу шиъ угар ву шуна. Шуьга дӀабоху шуна ас. Шу шиъ, цхьа YouTube блогер ву-кх цу чохь цхьа шиъ. Дубае лелаш, кхечанхьа лелаш, цхьа ахчанаш дуьйхуш, цхьа хӀумаш леладеш. Шу шиъ хӀинца откупиться а дина, шу шиъ пока Ӏадуьйтуш ву шуна. Шу уьйш ву просто, цхьа хӀума дац муттит. Мобилизаци массарна а йийр йолуш ю шуна, шу а ду шуна цу юкъе гӀур долуш. Ахчанаш а туьйсуш, хӀинца дӀа ца бигнаш буй мобилизаци? Ахча а хилла, военкоман ахча делли, справка яккхийтинаш, уьш буй? Уьш дӀабуьгур бу шуна. ДӀахаалаш, шайга ахча дара аьлла шу кӀелхьара цхьаъ волуьйтур вац шуна. Боь ахчанца Хьажи цӀа оьхуш бу бо, Хьажа къобал хир дуй теша? Делахь, хир ду моьттуш вац суна со. Так, давайте. Аслан, 1000% ты прав. Просто чеченцам нужно учиться быть умнее, извлекая пользу для будущих своих детей. Да, ду. Ну, гой хьуна кхара болх бу-кх. Аслан, ФСБ болх бу и Къуръан дагадара. Да, Адам, совершенно верно. Суна иштта хета, цхьа а шеко ца хета суна цу тӀехь. И суна гуш ма дуй иза. И ша йолу российский взорвать ца до. ХӀинца хьо шайна цара лиъча, цара мел чӀогӀа перекрыть до. ХӀинца цара YouTube канал, массарна а хаьа иза, Россия запрещённый ду. А шайна лууш дерг, ша вега, Скабеев ву хьан вошун, мила вара, Соловьёв ву хьан вошун, Шевченко ву хьан вошун, Кадыров ву хьан вошун, шайна оьшург вуй, багах воккху. И цӀе багах яьккхича, всё, и цуьнан враг вуй, цо дӀахоуьйтий, всё, нахана интересно. Ну, потому что ша бен шайн врагиш буй царна, иштта ма хаьа. ТӀаккха цара искусственно враг во шайна. Цундела настоящий враг, он опасен. Потому что искусственный враг иза управлять вийр ву шена ма лиънехь. Кхийтий шу? Шайна луучу хенахь, тохара Ельцин президент волчу хенахь адам ду гулделла. Первый, йоьгӀанчу хенахь, Советский Союз йоьгӀанчу хенахь. Лубянка, массарна ма хаьа, главный враг Лубянка юй. Дзержинский парк, и памятник цигахь, Лубянский площадь тӀе. Иза дӀайоккху, памятник цуьнан дӀайоккху. ДӀаяьккхича, нах бу гулбелла, Лубянка, давай, ФСБ, КГБ яра кхин цу хенахь. КГБ, короче, дӀашаре еза, дӀанисса еза бохуш, бохкуш нах бу. ТӀаккха Ельцино: «Мы же не пойдём», штурме гӀерташ бу уьш, оцу Лубянкана. «Мы же не пойдём», Ельцино, «мы же не пойдём». Вот вся задача Ельцина, самый критический момент спасти Лубянку. И ю шуна вай враг. И ю шуна главное запомнить дан дезаш дерг. Иштта спасти йира Ельцино цу хенахь, архиваш рассекретить ца дайтар, люстраци ца яйтар, ша верг жопе ца узар, цул тӀаьхьа вайна ма-гарра ша йолу КГБшник Ӏедалехьа а еана, полностью власть захватить дина, миллиардераш, триллионераш, ша берш хила охьахевшина, ша долу Ӏедал кара долуш Ӏаш бу. Вот как они работают. Вай Завгаев шиний, цуьнца вовшах кхета гӀерташ волу Закаев шиний, вай уьш поддержать бой, вайна иза хир ду. Через год, через 5 лет, через 10 лет. Плавали, знаем, не надо даём. Ну, вай цхьа жимма кхета деза цу хӀуманах дуй, мы должны чуть-чуть с умом подойти к этому вопросу, да. Вай ша дегга дика хир долуш ду, Дала мукъ лахь. Тахана приказ делла ма баха, 80 шой, 55 шой кхаьчна гулбе аьлла цӀахь. Ша вега мобилизовать вийр волуш ву. Тиртенберг. Ша Хиртенберг. Ша вега мобилизовать вийр волуш ву. Зударий тӀехь мобилизовать. Цомгушнаш тӀехь мобилизовать бийр болуш. Инвалидша, негодный к службе берш. Вся Россия переходит на мобилизацию. Нохчийчохь вай первыйнаш ду шуна. Первый тӀаме кхуьйсун дерш, уггар цӀарах кхуьйсун дерш, вай хӀаллакдойтун дерш, вай ду шуна. ТӀаккха вай къам гӀелделла элар-кх соьга кху чохь хӀинца цхьаммо. А гӀелделча вай дуьтуш ца хилча хӀун дан деза вай? Вай уничтожить даллалц и гӀаьскхи совцар бац, они нас ненавидят. Шуьгахь, нохчий, и ненависть жизни хилла яц шуна. Шуна ша долу хӀума ненависть, ша дерг шуьгахь вовшах тоьхча, шуьгахь оццул ненависть хир яц шуна. Цаьргахь вай йолу ненавистиг хьаьжча. Шуна просто уьш ца бойзу. Суна бойзу шуна уьш. ЧӀогӀа дика бойзу шуна, шайн орамаш царна. Уьш до того ненависть йолуш бу, вай цхьаъ дийна витар волуш бац уьш. Шайн каялахь. ДӀаловчу беза-кх хиртем, цӀа берш шайн лачкъалуш верг къайлавала веза-кх, дӀалачкъа веза-кх, хӀуъа дина, цхьа дан деза-кх, эвакуаци еза-кх, суна хӀинца ца хаьа, границаш дӀакъевлча, загранпаспорташ луш ца хилча, ша дерг хилча, всё, мышеловка закрылась. Хьуьнхахь, лежанкаш, кертахь, дегӀахь, сехьахь, цхьана агӀор выживать дан деза-кх, чердак тӀехь, подвал чохь. Суна ца хаьа хӀун дан деза, нах, хенах, я не знаю. Сажи Умалатов советский человек ю-кх, Света. Сажи Умалатов самый настоящий советский человек ю-кх. И дукха всё, кхин цига ала хӀума дац. Советский саг, советский саг ву-кх. Вайн сагатдеш, суна гина яц кхин. Как ты не знаешь, Россиян тӀелата деза. ТӀелата тӀаккха. Ассаламу алайкум, Док Умаров муха хетар? Ва алайкум ассалам. Док Умаров суна вай тӀаьхьара президент вара, тӀом беш йолу Ичкери. Къонах вара иза, тӀемало вара иза. И къонах вара-кх иза, всё, кхин цига де, всё это объясняет. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан а, шен нетӀера вуха а ца вуш, до конца чекхваьллачун массеран а. Лучшая атака, лучшая защита — это нападение, атака. Совершенно верно, Дават. Смотрите, украинцаш хӀун до? Кхузахь шортта гӀаьскхий бу, шортта ахчанаш диъна. Кадыровар бу кхузахь, Кадыровар санна берш а бу кхузахь, кхин а бу, кхин а бу. Шайн гостиничаш ийна, шайн бизнесаш ийна, цӀенош ийдина, ша деш Ӏаш. Вай тахана хӀара Европе тӀехь вай бен гӀаьскхаш связанный верг воцург вуй, уьш бен буьсур боцуш, гӀаьскхаш связанный верг, аьрра а воккхур волуш, гӀаьскхаш связанный воцург бен вуьсур воцуш. Иштта дӀахӀотто дезаш ду вай. Вай цӀернаш вайга сатуьйсуш бу. ХӀинца нападение бо, лучшая оборона нападение. И нападение еш Ӏаш ву-кх со, например, информационный бен вай карахь хӀума дац, кхузара закон ду вайн, вай цхьа ког баккха йиш яц. ТӀаккха соответствующий законама не вайна пайда бийр бу цаьргара гостиничаш цӀе хӀумаш хьаяхана. А царна зе дийр ду аьлла арадовла дезаш ду вай. Вот и ю нападение. И я кийча дуй шу? Надо работать. Надо работать. Самое главное, чтобы народ был обеспечен и мог развиваться. Это и есть демократия. Да, сан тӀаьхьара мара ю Россия шена хьокхуш. Хьажал, мы за муслим бохуш. Цара муьлха хӀума дуьйцу, уьш, они будут говорить, мы будем с Аллахом воевать. Уьш, Аллах лишил их разум. Путина дина къамел ду-кх иза. Аллах лишил их разум, в Коране говорится бохуш. Иза дуьйцуш бара. Да, Асан, КГБшники очень хитро запускают пропаганду, обвиняя Ельцина, который, по сути, спас Русскую империю во главе с КГБ, обманув Запад и весь мир, обещая раскрыть архивы КГБ, кричал: «Боже, храни Америку». Да, и ду-кх, и ду-кх, и ду-кх. И ду-кх 100%. Нам нужен лидер, бо Мэджико. Лидер появляется там, где идут процессы. Лидер назначать веш вац. Лидер процесс юкъахь ша волуш ву. Кхетий шу? Тхуна лидер везар бохуш, шу дийшина яхча лидер хир вац. Может, хьо ву, Мэджик, лидер. Хьан ара вале, Ӏа къахьега, Ӏа нахана гур ду хьуна. И у тебя, может, есть эти задатки. Так, хӀара. Вистхила гӀерташ верг, вистхила, вистхила воцург а тӀетаӀе. ТӀетаӀе боху, вист ца хуьлуш верг ца боху шуна ас, кху чохь цхьацца берш буй. Муьжгаши лайи. Шаьш шу дуьйцу ца хууш ши. Мила ву цигахь спамер, мичахь ву и? Вита. Катя Чеченко. И нохчийн цӀераш текхна бохуш, хьайн цӀе Катя ма ю ахь. И хӀун бахьана ду теша? Хьайна и цӀе текхна. Суна ца хаьа хӀун дан деза. Закаев лидер вац. Закаев хьайна витахь. Закаев лидер вац. Лидер нахана везаш хила везаш ву, нах тешаш хила безаш бу. Суна ца бойуш шо нах, хӀинца просто от безысходности буьйлабеллийра бохуш. Ну, иза, ладно, иза дукха вуьйцу вай, вуьтур вай, шен, пускай. И пусть Аллах уничтожит Аслан, эр ду-кх вай. Амин, Адам, Адам, амин. Слава Украине! Героям слава! Такс. Деон, да? Деон. Так. Пит, хӀокху чохь соьга яйтинарг вуй. Хьуна баркалла боху ас. Кхуза. Собар делаш, кхуза цац. Суна мессенджер яйтинарг вуй, хьоьга баркалла боху. Натюрлих дац. Сайнаг ник ма ю, Аслан, бо. А цуьннага бокъал Чингисхан ву, вуй паспортехь иштта вазина. Мегар ду, мегар ду. Нохчий ю кхо, в любом случае. У чеченцев никогда не было лидера. Был один из нас, которых чеченцы нанимали в качестве предводителя. Ну и ву-кх лидер, и ма дуй предводитель, лидер. Это я поставил, чтобы русские не забыли, под кем они были 300 лет. Если тебе не нравится, то мне очень нравится. Да, иша атта Чингисхан. Собар дам дац вайгахь бо. Ала, хьаьнга дуй, лидер везар и лай амли верзар ду-кх, лидер къам хила дезаш ду-кх, цхьаъ хила дӀахӀоьттина. Но цо бохург иштта ма дац, и са дуьхьа цо шена король веза ма ца боху, цо цхьа хьалха а ваьлла, и шен гӀуллакх дӀахӀуттуш верг шена ца хаьа боху цо, иза ответить дира цо шена ца хаьа аьлла. Ша шега хьалха вала аьлча, хӀун дан деза, мича ваха веза, и хаа хууш, кхетам болуш волу саг ву цо бохург, иза-м нийса ма дуй. Нийса ду, вайна веза, ну, цхьаъ ца веза, вайна масийтта веза лидерш буй, лидерш боху, лидер общественного мнения боху ду, уьш веза вайна. Да, иттаннара чӀелгӀа тӀехь къахьоьгур долуш берш буй, вовшен. Вай цхьа кхетам буй вай, вайна маьрша Нохчийчоь еза, вай бакъонаш еза, дуьненан юкъе низамашца вай субъект международного права хила, вайна лаьаш, вай цу юкъе гӀерташ ду аьлла, вай и массеран а кхетам вай цу тӀе богӀий, всё, вай къийса хӀума дац. Валлахи дац, со кхетам бац. Хьал цхьацца хир ву эго йолуш хир ву, ша ас со аьлла хеташ, я ша тӀом бина, я къахьегна, я алсам цхьацца цхьа ши обидаш йолуш. Тоже разный ма дуй адамаш-м ша дерш. Я это всё понимаю. Но как таковой принципиальный къийса суна цхьа хӀума ца го кху юкъе. Потому что, ну, муха хӀун ду кхуза къийса? Цхьа хӀума дац кхуза къийса. Абсолютно. Ну, вайн беза, и лидерш беза вай. Так, это я поставил, что так. Лидер выявляется в процессе заварушки. Разве он не действует? Абон, ипон, побон создаёт, группирует. Нет, хьажал, штурмовик. Военный план юй там, абонни, хӀу ю боху, ипонни, побонни. Это всё вай хьалха мукъа ма дойла, охьа ма хойшина хир ду вай. Иза президенте хир яц шуна иза. Иза Министерство внутренних дел хир ю иза, министрийн карахь хир ду иза. Да, цу тӀехула лаьтташ президент хир ву, цу тӀехула лаьтташ парламент хир ю, законаш дохуш кхидерг деш. Ну, хӀара хьал вай, 200, межвоенное время яра, 200 юкъахь хилла йолу хенахь. Вай хӀоранна ши-ши группировкаш йолуш, 20 саг, ОПОН-и, ИПОН-и, стечкини, хӀарий бохуш долу хӀума, иза хир дац шуна. Иза хуьлий? Я в этом не участвую. Это всё, это Дикий Запад ю шуна иза. Это ерунда. Это, иза къоман мостагӀий бу уьш. Вот они не понимают этого, иштта обстановка ю, иштта ду, вуьшта ду. ХӀан-хӀа. Хьо цхьаъ хила везаш, хьо кхераме дуй хьуна, хьо вен мегаш вуй, хьайн дӀа а вуй, Ӏедале гӀийгӀа юй, хьайн защита юьйцу. Всё. Хьайна лаа хьайн гергарчарна зарплата а луш, хьайн гергарнаш хьайна юхахӀитта бо, Ӏедало пурам лой. А так, всё, кхин дальше хила йиш йолуш дац. ТӀаьхьа вукху пулемёташ, герзаш оьхкан, тхо варш дуй, муфти Кадырови бара шен нах, вукхеран бара шен нах, тӀемалойн понятно. Цхьа тӀемаш бина, шайн гӀазкхий, мостагӀий болуш, царна угроза а йолуш, лелачу нах бара уьш. А муфтино хӀун динийра? Муфти хьан мила вийна, муфти яхьа хӀун ду цуьнца, дац, если нормальный муфти хилча, хӀара хӀун муфти ву вайна хууш ма дарий. Цундела и хӀумаш близко хила дезаш дац. ОПОН-и, ОМОН-и, хӀун аьлла пон, цхьа а яц. Вай кхузахь силовой уьш, да, силовой каждый нохчи ву-кх. Силовой каждый нохчи ву-кх. Да, кхузахь объединяться дан деза, митинг еш хенахь, гӀарчӀ дӀавича кегий нах хила беза, порядок ларъеш, конференци еш, цу чохь служба безопасности болх беш нах хила беза. Это всё должно быть, не спорю. Ну, хьал со топ юй соьга, автомат юй со, хӀара вац, вац. Нохчийчохь тӀом бинарг ву герой. Шун бойуш, шун гуш бац, бойуш-м хир бу шун. Вайна гуш а бац и геройш. Уьш меттах бовла йиш йолуш, уьш меттах бовла церан гергара нах бойур бу, я уьш бойур бу, я кхин хир ду, важа дуккха хӀума ду цигахь. Уьш бу бакъал болу геройш. Я вай шайга вайгара геройство уьш а бац и нах. Хьуна бакъдерг дийца, шуна бакъдерг дийца. Они живут своей жизнью. ХӀинца кхин зама ю тӀекхаьчча. Сейчас мы работаем в правовом поле, по закону, хьекъалца. ОПОН-и, МОПОН-и, ИПОН-и. Ерунда всё. Ты с кем разговариваешь, Аслан? Кхузахь юьйцуш стрим ю YouTube чохь. Окху чохь TikTok чохь юьйцуш ю. Со YouTube чохь вистхуьлуш ву со. Аслан, вы можете устроить круглый стол с разными взглядами, политиками Чечни? Конечно, с удовольствием. Покажи мне этих политиков. Я с удовольствием устрою. Ну, в интернете это можно организовать без проблем. Шайн политик дӀагӀо хаза тӀаьхье вай кхин еш. Ну вай ду вай. Шен нана ма ялцина, ма диц ца делла тхуна и тӀом. Ясно, дац. ТӀом маца бан дагахь ду вай? Азамат, тӀом хӀун дан беш бу вай? ТӀом шен луучу Украинехь беш бу иза, вай бан безаш бац, вай дика бира вай, къоман са а доӀийча, метта дала деш къам, цхьа вай организоваться дан деза вай. Так, вай уже почти 2 сахьт ду эфирехь долу, вежарий. Вайн юристаш, аналитик, журналисташ, айтишникаш беза, дера беза. Докс ма-аллара, тахана шен къоман, шен махкан тӀехь хьаькамалла дайта боху, кхана хьан керта а веана, хьан цӀийнан тӀехь хьаькамалла дайта аьлла вогӀур ву. Бакъ ду-кх, Садула, Садула. Абсолютно так. Асан дош дар им, лучше пригласи к себе на жижиг-галнаш. Бан ма бац уьш, ас кхойкхур бара уьш, мичахь бу уьш гайта суна политикаш. Вайн ясарни ракет уьш, ясарни, и боху ду теша. Как Израиле суна делар дика хета, чем таких унижений. Ядерный бохур ду, а ракет уьш. Ядерный ракета хилам, дуккха ядерный, дуккха къахьега деза. Дон Чечен. Совершенно верно, Дон Чечен. ТӀамца вай цхьа хӀума выгодно дац вайна. Вай тӀом вайна юкъе йоккха разброд, расшатание хир ю шуна. Вай тӀом бан меттиг боцуш хьадаьккхина Ӏаш ма дац вай. Нам нужно организоваться. Вай цхьа тоба дӀахӀуттарх, гӀарчӀ аьлла къомо 10 000, 20 000, 30 000, 40 000 саг вай аравоккхарх митинге. Всё, оцу тобанца, оцу и митинге и нах арабаьккхина тоба юй, оха Западу массара а цаьрца куьг лур дара-кх. Массанхьа дӀакхойкхур бара. И цхьа проблема ю-кх вай. И вайга объединиться ца дойтуша, оха юкъахь мел волуш волла, ша волла, аферисти, проходимцы, политикани ву-кх юкъахь волларг. Вот, что, чубахкийтан, шайн болх хьабеш нах бу уьш, шайн зарплата, шайн ахча долуш. Но иштта болх беш вайн юкъахь шорта нах бу. ЛартӀахь берш, уьш гуш бац, гойтуш бац, маргинализировать беш бу-кх. Канал запретить деш, отпискаш еш, массо а агӀо новкъарло еш. Цундела просто 10 000, кхин дукха а ца дуьйцу шуна. 10 000 вай нохчий араволий цхьана митинге. Валлахи, дукха просто массара всё, и тоба хир ю-кх поддерживать деш. И всё, кхин цхьа хӀума а оьшуш дац шуна. Если мы хотим двигаться, оцу тӀе даккха деза вай. А и хьаьнга далур дара хаьий шуна? И нах ара хьаьнга балалур бара хаьий шуна? И нах иштта туьйшита хьанна хуур бара хаьий шуна? Вай тӀемалошка далур дара иза. Ас шуьга хӀума ца боху шуна, тӀемалошка боху ас. Шуьга хӀинца хӀума де ца боху шуна. Ас де баьчча, ас дийр ду аша, дийр доций, шайна хуур ду шуна. Ас бохург ма тахана и дин дуьйцар ший, хӀинца дохка мел ваххабист вара, цунна гондахь болчарна хаьа. Но цуьнан авторитет яра дохке. Цо аьлла долу дош цитировать деш, повторять деш, ну, чекхваьлла дела ду иза до конца. Валар и ду чӀогӀа, вай къомехь, массо а къомехь ду деза лоруш. Если ты за свою идею умер, это, значит, ты верил в эти идеи, они того стоили. Но цу юкъе лелаш берш, хӀиц-хӀиц ле бохуш, иштта лелаш бу, так что вала ца велча, считай, уже можно доверять этому человеку. Тешаме саг ву-кх иза. ТӀаккха вай тӀемало бу, старинаш бу, цхьацца берш бойуш бу, цхьацца берш дукха бойуш бу, кӀезиг бойуш бу. Оцу тобаниг вай, уьш бу авторитеташ вай къоман юкъахь. Докс имарат дӀакхайкхина, всё, кхетам балахь бацахь, оцу имаратан тӀегӀерташ ю вай молодёжь, потому что авторитет ю докки. Докки ю, тӀемалоши ю. Иштта хилла ду иза. Иштта массо а къоман юкъахь ду иза, особенно вай нохчашна юкъахь ду иза. Особенно хӀинца окхузахь хӀара шадолу, шалгӀий, кхо моттий, пхи моттий болу нах буй, царна юкъахь вообще хьо тилало, ву хьо, мичахь хӀун ду ца хууш. Я, сайна хилларг дуьйцу-кх ас. Жима вац со, воккха къанвелла саг ву со, дуккха сайн жизнехь хӀума гина саг ву со, со-м цецваьккхина кху наха. Суна, вообще, суна нохчашна юкъахь хӀара хӀумаш хир ду аьлла, близко а дацара дагахь. Хилча а вай юкъера аьркхоьссина хир ду моьттара суна вайна юкъера. Но вайна юкъе укорениться а дина, Ӏаш бу. Цундела и тоба араяккхалун берш, вай тӀемало бу аьлла, сомнение ю, суна ца хаьа, бойур бу бац. Но авторитеташ буй вай серьёзнанаш. Цара охьахуьйсу хьовсал, тахана тховса дуьйна дӀа вай хӀара хьал ду. Тхо массаьрга а шуьга кхайкхам беш бу оха. Шайна юкъахь шай ша йолу каналаш свяжа задействовать дина тӀемалой йоккха система ма юй, цу юкъе йолларг а. Вовшен тешаме бу уьш, вовшен проверенный бу уьш, кхин а ду, важа а ду. ТӀаккха цаьрга далур дара аьлла хета суна. Ну, цара и пока дийр ду аьлла суна ца хета. Ну, хан тӀе ма кхаьчча, цара и дийриг хир ду, тӀаккха и ден ма динна адам сразу цара кхайкхинчуьнга хьадогӀур ду. И аьлла хета суна. Ну, там нужно будет провести определённую работу, задействовать всё полностью информационный ресурс, массо а агӀо, и негласные каналы внутри вайна юкъахь ларжа деш ду, и WhatsApp чу вал, группаш чу вал, массанаш. И так. И всё, тӀаккха арадер ду. Вот оцу тобано, цу тобано цуьнца считаться дийр ду. Оцу тобанца аса дийр ду считаться. Ас къобалйийр ю и. Потому что я знаю, что они искренни в этом. И хир ду кхунах. Иштта хир ду аьлла хета со. «Я за Ичкерию» ву, Дудаев Яндарбиев Масхадов Абдулмалик Докка. Шаберш вай президенташ бу кхуьш, шаберш вай хьаькамаш бу кхуьш вай хила. Докка ваххабист хӀунда ву, тӀаьхьа ма ца кхуьу со. Докка ма вацара ваххабист. Иза вай цӀа болчарна гӀо хир дара. Вай цӀа берш ма бу вайх сатуьйсуш. Так. Исханов, всё в порядке, стрим с ним будет. Исханов Хьусайн болх беш ву. Цуьнга ас несколько раз, я дуккха а связи валаз. Аьлла ас, ша вер ву аьлла цо, пока Ӏаш ву. Ну, ас дуьйцучул кхин кхуза кхин хӀума дац сов дийца. Ассаламу алейкум, брат. Ответь мне на такой вопрос. Почему нельзя объединиться вокруг на время? Я это призывал всех молодых наших блогеров из всей Астаны. Ведь такая сказал, что они ни на какие выборы. Ва алейкум ассалам. Ас дукха дина кхийца объяснять. Таган дина, ас вукху стримаш чохь дина, ас, ага. А муьлха блогерш буьйцу? Суна ца хаьа, а буьйцуш болу блогерш, хьан чу бахкийтина блогерш бу хьуна дукхах берш. Поэтому суна ца а блогерш буьйцу. Цунна гонда я къомо дийр дац, сайн дойзан хӀуманна тӀехь аса дийр дац. Всё. Цу тӀехь ас точка хӀоттабина шуна. Эрна ду шуна. Со сайн мнение бохуш вац шуна. Сайн хӀуъа аьлча, хӀуъа дича, сайн хӀуъа, сайн отдельно къастийр долуш дара шуна. Са хӀума лично цхьа хӀума дац шуна. Абсолютно. ДӀахаийтина, на всякий случай дӀабоху ас. Аслан, лозунг муха хила еза? Давайте вай беш бу-кх болх, хьайо-кх вай лозунг, хьайо, шадерг хьадо вай. Бакъ ду-кх, Аслан, и боьха нах вайна юкъера хир бу аьлла хан дагахь дара. Они скрывали, конечно, свою гнусную натуру, а иначе бы их давно закопали, плюнули бы на их могилы. Так, в первую очередь необходимо восстановить имидж и доверие в лице мирового сообщества, потерянное за последние 20 лет из-за бедствия глупых политиков. Ну и не только глупых политиков, но ещё и потому, что вайна юкъахь агентура болх беш. И агентура ю аьлла дӀа а кхайкхеш, поименно цӀе а йохуш, царех вай дӀакъаста дезаш ду. Вайна цхьа а кхерам бац-кх, вайна юххе агентура вай ца яийта. Россия и аьлча вайна кхерам бу, кхузахь вайна Европе абсолютно безопасно ду-кх вай. Просто хӀара хир дуй, хӀара лаьий бохуш долу хӀумаш дуй, цара Степан Бандера ву, хӀунда аьлла динарг окхо иштта объединиться дан деза бохура цхьа политик ву ша бохуш цхьа накъостан гонда. ТӀаккха иштта объединиться дан деза вай боху. Ва ша вега агентура гонда гуллина, соьга шен правительство юкъера са го, шен гӀазкхашна тӀе болх бе бохуш къамел деш, муха ду ас цаьрца объединиться? Цул кӀезиг хӀума хилча-м дийр дац ас объединиться. Не то, что оццул хӀума хилча. Цул кӀезиг хӀума сайн тусалам дийр дац ас цхьана сагца объединиться. ХӀун дан деш ду ас? Кхин нах боцуш ву со объединяться дан. Бацахь со цхьаъ висна, Ӏад Ӏийр ву-кх со. Дийр дац ас гӀазкхашца связанный волу цхьана сагца-м. Цунах ас гаранти ло шуна, на веки вечные дуьйхьна. Имарат Кавказ бохуш ниш, бисниш хӀаллакбайта боху. И хӀун боху а вайта? ХӀун хӀаллакбайта? ХӀун дуьйцу а? Аслан, всё будет Ичкерия, Россия станет на колени, олий цунах, Дала мукъалахь, всё будет так, как говорили наши баккхий нах, Дала мукъалахь. Хотите или не хотите, но Чеченская Республика Ичкерия будет свободной, Дала мукъалахь. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Аслан, стрим нохчийн маттахь хилча, нохчийн мотт бийца безара аьлла хета суна. Нис ду, нис боху, нагахь дицло а волу со гӀазкхийн матте, нагахь дош ца карадо а волу. Афганистане я Саудовский Араве баха а ца лууш, Аслан волчу хьан чу баьккхина и блогерш шайна оццул шариат дукха дезашехь. Да, да. Боху мегар дара боху дийцича, Афганистане, Саудовский Арави. Цхьа жима цига Ӏийна хьа а баьхкина цара дийцича вайна чӀогӀа, со чӀогӀа реза хир вара цаьрца. Дискуссия, къамел дан. Так, вежарий, йижарий, ас оха тӀехь сайн стрим дӀа чекхйоккху. Главное, вай кхетчахьана, вежарий, йижарий. Вай кхетар ду шуна вайгахь дерг, вайна тӀехь дерг. Вай мостагӀа мичахь ву, нохчи кица ду, майраниг вац, къонах шен мостагӀа мила ву хууш верг ву къонах. Вайна вай мостагӀа мила ву вай кхетий, всё, кхин цхьа а проблема яц шуна. ГӀаскхашца связанный вайга, муьлхха а вай мостагӀа ву шуна. Кхетий шу? Всё. Кхин цхьа а хӀума дац. Остальными вай мотт карийр бу. Дин цо дийца, демократи цо йийца, атеизм цо йийца, Папуа-Новая Гвинея цо йийца. Главное, цаьрца ФСБ, гӀаскхашца связанный баций, мы всегда сможем договориться. Всегда. Цхьа позиция хир ю вайн. Цу тӀехь совца деза вай. Массарна хуьлу вайнах Дела реза. Оха тӀехь аса сайн стрим дӀаерзайо, буьйса декъала массеран а йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала мукъалахь, пятницехь гур ду-кх вай. Буьйса декъала йойла, массарна хуьлу Дела реза, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, вежарий, йижарий. Лайкаш елларш буй оха чохь, оха TikTok чохь суна лайкаш саца ца еш, лайкаш йита, отдельно баркалла боху шуна. Дела реза хуьлда шуна. Ага. Муса, и ма хаза хӀумаш ду ахь дуьйцурш. Мегар ду, мегар ду, мегар ду, тӀаккха Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран а, марша Ӏойла.